Brazil ko wabisa Asofuo ne yiri Brazil ne dia wa he ne kuro mu hima Brazil wa he ne swadros wa enka ho a wontimi kwaje ne swadros na wodros no beje na just say my sacrifice e ka go say chiran na samu asi wodu hu bibi kwama Asofuo da yidi dia ti esu nim wato so ya manim na ko say do mo ti won kwase na mo hwe wo holy spirit my hordros ni akizu no top so akoyepo no. Hallelujah, hallelujah. Amen. Adofo mo yaje nkwa mezi aginum. Enne mo so mfa apostle ko adwuma meni mo de ahiem. Ye beche otwedi ampo ya we nasem. Odofo sabre ye mo obade ni samnane. Ye mfa nsem ba ne mra. Obren kan semadu katawere bo nyankrompo otwedi ampo ne yi. Opam kotokro bo agese agebre. Oti breke se sha henche nyankrompo otwedi ampa. Dumai kase dutan kase dutampon wa. Wase we du krokro du hini kataban. Ye nyankrompo otwedi ampa ne yi. Menkwa mi nyankrompo. Asidewura na asiansa amoso ansa me da wase. One twentwen krotwen ba atwetwebo a woda akoyam o. Okofro bo okofu techi. Wafo akwaku bedi akoyi. Okofu chemtechia. Wocha akocham cha akobramo. Israel no merema mu kufu yi. Yehowa bre ye chem na ye nkwaje akoframrai. Na yakocham techia ye da wabramo apiafo. Amen sisi tata jijifo a wodi anamo sisi ye jiji yentata. Onante funante amre na motentia. Wojiji Israel no merema tata emfie aduanan. Twa kwansintenten fre. Sadako kwampu. Kwampresu numasu. Oje suo kutwere suo pomapon tumfo a. Woje pokokwa hode ti mutin ma Israel adishidom nante asase pese suo twa ya. Ensiompan ka wona ase. Kontonkro wi awoda mansan ko muyi. Okotokro kwafa wo kwate nwere. Okwafa wo kwate ti de din mumpomama. Onyankrompo twedi ampo beni. Ono ani mi nyankrompo twedi ampo Yehowa. Oba bo soro bo asase bo asu. Bo po bo mframa bo sumbo han. Bo wiase de nyina. Onyame ba ko pe. Abodra bombrane a ne din fata no. Oti brekesa na himbotre nwodo. Ye fe wo tumfo kankyerɛkyerɛ katachie okakraka kokroko kentinka kantamanto kukrantumi kampese ko wonoani Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, Jehovah El Shaddai, Jehovah Nissi, Jehovah Adonai, Jehovah Rofeka, Jehovah El Elohim, Jehovah Elohika, Jehovah Jah. Yenyam krompo twedi ampo bade. Wo bade nyame kase Jehovah Shalom. Peace. Ya sumdwe. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ye do bade ase. Adofrum. Enne topica otwedi ampo yawe. Ede na meso ma ewiase nyina. Papa mame, mesra wadawroma. Otwedi ampo yawe na samba e ma bu mfu. Wodi ewum no wafa. Yeah. Ye enwadru. Okre. Sekan. Etwa wa ma bu mfu. Komi awukro. Sa ho yade. Na me me kan kra no etwa me. Ti sa asem no twa me a na ma ye me ho adru. Tu so etwa wa ma bu mfu. Hwenu anum TV no. There be. Ene asem a edapon so a ya wese yemfa ma ewiase. Topic ni say na Asofuo ni sesen. Say kra na me say ye nyema bi yaje ensem na Asofuo no kra yes sesen. Ena oba ade so sesen. Okay. Say kamia esase ehura di twedi ampo ya wanim. E dey say ye kwaje oluman nyankopon. Atetim kra. Odofo topic ni say na Asofuo ni sesen. Yeah. Me sesen na also sesen. Asofuo sesen. Baby ye gina so for necessary ye mu den moji den besram adama besram baby ye gina yan hwe kasa yi yes mengono mengun na do so dodo do so mate nyankopon kana do so tuba eji se Asofuo mo sesen nyankopon sesen topic na ba no odene
Tieni papa Jim the book of Proverbs chapter 8 verse 4 Bible ngasa. Proverbs chapter 8 Bible verse number 4. Kasa. Was a woman and man of Tiamo from I'm ranting about one of me Tiamo from ne. Many Ajimedi Pama. The voice no Ajimedi Pama. Montequa. One edi bonya than anybody muntikwa. Mumanente. Ma waninti ansa no wafa. Monkasiafo. One edi bonya than anybody munkwasia. Munya hunumakuma. Abuse munya hunumakuma. Muntiame. Muntia apostle kwa me can't say with I can't say with down Yamawia. Many man pie. Masam na mekan aya sama mu bia madipa. There is some cinema. Then somewhat tini magana. The crank free menu. No crank one ma shama was free menu. Many much what dear. Many much what dear. Anybody for some yaza. Many was having many wins many kanyina. And I'm telling you, person be fat your concroso. Adia chinchum. Dia chinchim. Nachia. A binim. Ni okwa menu ho me sam na me kan mu nyina da ho e me hunu mu fo e me wonya pe hunu mu eti muntie me na ma hunu nyansa ko be hunu nyansa me sawo da ma papa kan sa so fo sesan odofo onyankopon kasa obi ntimi nsi akire mu akire bi mu Debi onyankopon kasa obi ntimi nsi akire mu akire bi mu Debi a kasa ye final aditi nya asesei asofo mu yama nyankopon no aye ntai en na ye ntia se sese mu sesan nyankopon sesan ye bisa mo sese bibi besi se boni e bebo a na asofo aba na mo hura sim se boxi no bi koba na asofo aba ene kosi abatu ba na asofo aba bronya nkofo bronya bedua na asofo aba 31st night ba na asofo aba sese asofo mo sesan papa mami me nkase onyankopon timi nyi bibi nkyiro bi o ba se wutie me na wutie me na ene se ne ka yedi nyankopon dia enye nsem nya ka o se wutie me na nye nsem nyina na ya den ya ka ya obi ho ma wutu na makoni panchan munhye saa we nyansa ne mfiri a wa ye koni panchan wate eye woni obi ntam asam eye obi woni obi ntam asam ya ka ma bebe si be de emfa kwa mu nyina pie otwadi apo ya wo hu yemabo amen ya wo emfa ne senka wo amen ohun mabo amen omo ne so ntawu papa bibi jiji wo ajejewo hwe hu ye papa wo ye jidi ni mapa mo adwenya sharp yes se seta betimi awia wo nukulem eti me si topic is asofo se sen se mo se sen na mo se sen kapil be kana mo se dan na mo se den obade we emfani sanka amen Mika chapter 3 verse 5 Mika 3 verse 5 said ye said everybody ketie adifo a ene we nyakopon se topic we no the okasa adieti asofo ene adifo a wadada me man anya nne start ye ese obehia asofo bi okotu quotation na no kire no a o se ono de odi adifusam di the Old Testament okotu e basi yenko ka nyankopon mlan nsam di wasam a o se oji New Testament na New Testament ti 10 commandment etwam wo yale papa oni se ne biru wo hia me anu a balance aba ya akwase school fu akwa no pa ne awia wo hia no pa o so kwa awia wo hia na awia o so kwa no pa na mo doji wo Bible ni sa opewe di uboni a na okotu Old Testament di uboni mra bi tia ne pe o se Yesu abewu nti anya adwuma obade ya wemfa ne senka amen ana Bible si min ka sem ncha o se said everybody ketie adifo a pa ye wan ka se tie difo a wadada me man ma confuse Ghana wo dada nyankopon no odi wase kasa asumdue o se mudi mo se mano ebie mano kase asumdue be obi so na so do on family be show money mu no etu ka se amanyofo yi mo keke omuti bomu ye wan fa bibia nhwe afuru ma no what ne so sa wa bomodi a hyankomatia no na mtwe Bible Dabi. be printing press the only scar de wo hyankomatia no minkaso odoba manyoku a o support obi a I don't have problem wan hwe ne de wani so no wo de be koda ye bu yes ti ye jemfimfie no jemfimfu support obi a pray for that pompai masa ni pa kono so hu ye papa besrawo the on family be show money mu no ene se di obi onya enda mayofo so obi amfa bibia nkwohye odifo bi anum odifo bi lobi na ne nsa nka bibia mfiri amayoni bi nkyɛn pɛ wɔkyerɛ so sa no ahyɛ nkɔmɔtia no santi adeɛ bɛsam mɔde hunu ho sɛ menka nkyɛ sɛ mu yɛ adeɛ bɛsam wo ɛwɔ mɔde hunu ɛwɔ mɔde hunu
na mo si ma hunu no Yesu so bedrum. sumu bedrum Awo mon kon sha mo nkom sha me na choba abo no Dabi. ye printing Dabi. ka Bible na hwe Bible say What is esum bedrum? sumu bedrum Awo mon kon sha awo mo nkom sha mo ye den Mo sha mo hye no oh what shit tia party when sha and na ma say ma no nya ba ko no de woni so na mo de koda ye mu no we sha wa hye uhwe mu a utu say kala bi hye ase baabi Oh yeah. nti ama wi Ghana ye Aden. Yakopon no ye two How? Yakopon no ye two Say. and the Bible na kyerɛ mu ama ye hu say sɛ obi nya bibi di wo baabi a ɛna ɔhyɛ nkɔmkɔ sa Yes. ti Yakopon so won kasae eti ɔno bɛmem esuma duru mu ebi si wo baabi wo kan the book of Nehemiah Okay. to be and Sambalat ko tu esika Bible nin kasa Nehemiah 6:12 chapter number 6 verse number 12. Na me carry one. hwɛ wɔsi Nehemiah Nehemiah to ne bo Yes. e carry wɔsi hwɛ monto mo na mon carry adifo monto mo na mon carry asofo ni bi Yes. monto mo me pa che you bi na be kasa obi ti asem bi a you very careful mo adwenya sharp Yeah. na tie ni din bo be bi ofiri Oh yeah. Ofi baby. so mfiri ba bi a hwɛnanum Bibi shananum. sɛ bibi hyɛ nanum a mo se ɔtan Yeah. ɛmo bi tibi kɔhyɛ nkɔm a ɛmfa kwam Oh, yes. ɛnte saa so a na deɛ tɔ so na ba ɔhyɛ nkɔm wɔ bibi dinim Yeah. tu bibi dinim tu bibi so da nipa ma nipa jimi ko se ye nana Nehemia sɛ ɔkari nanim ade ko ɔkari o ɔkari nkɔm hyɛ na nkrɔfo hyɛ wo de Na hwe. na hwɛ Na enyo nyankopon no soma no. fo hu sɛ ni Nyankopɔn na akasa Enkom yi na nkɔm na nkrɔfo ni bi ahyehyɛ no o hye tia me. ɔma hyɛ tie obi hallelujah Amen. wotimi sɛ wadi wotimi sɛ wadi obi ahyɛ tia obi Tobia ni Samalat. na obi hyehyɛ bi ntia nkrɔfo bi Omo hye tia. ebi hyɛ bi ntia obi kwa so obi ntimi mpie da Yeah. na ne de sɛ nipa pia ma na ma ni pie eti asofo mo sesan sɛ fe wo ya te point na se Yes. na emi aso steady nkɔm hyɛ no na mo sɛ nkɔm hyɛ wei Enyo nyankopon no soma no. Nyankopɔn na asoma so mmɛka Enkom yi nkɔm wei omo hye tia me. ɔma hyɛ tie obi Eye Tobia ni Samalat. Tobia and Samalat Na ba won pa. na ba wɔn pa hallelujah Amen. mesi Bible ne kasa wo Yes. ma mo confuse aba Adan. aba to sɛ mpaebɔ ma na majority ni tokɔ one side no mo tokɔ one side no na no ama hu sɛ Nyankopɔn hu sɛ ɔma ni nyina akoma akɔ sɛ ha ne yɛpɛ Yeah. eti Nyankopɔn si studio ayɛ den Ama. na hyira so ama mo Yes. wo so ɔma na akoma adane sɛ benkum na ɔmo pɛ nti we na na we make us me eti sɛ wo hyɛ nkɔm no kɔ one side Okay. it means wo confuse obi Oh, yes yes. draw attention sɛ ɔnkɔ because waka Nyankopɔn aka wie eti obi ankonkɔ eti obi shift kɔ anum a na sɛ amefa wo le anim a it means sɛ di ba ko ntie Nyankopɔn dem pasa mo ka kyerɛ no but Onyankopɔn sɛ muti mi tia wɔn ti no yɛnyɛ very careful ina Nehemia say Yes. ɔtɔn bo steady nkɔm Carry one enyo nyankopon no soma ɔno wo. hu sɛ ɔkari wɔn papa bi nkari Yes. obedi di fo bi anim asɛm akɔto aba bedi di fo bi anim eti amama nyɔfo nso dɔm wura kɔhyɛm Yes. papa o sin Peter How? odifo sin Peter Debbie. apostle sin Peter Debbie. prophet o sin Peter Debbie. Peter bebo Peter listen to the Bible Okay. we are better to Nehemia so Okay. kwakan quotation kwakan the book of Acts chapter 1 verse 23 Acts 1 verse 23. also for baby ejire ni why Etifie sem no. also for baby ejire ni why What's matia ye? o to abakura na baby ojire ni odi ani Yes. upo bi a mpa ya so oguni What the bed be gina ho? wo se omo di baanu be gina ho Asofuo friend Basaba. Ghana fa ba tom ko mo ni pa 13 se 12 ye bebo mu nyina so pa bad munim se nya dia nipa mienu ye dia mu yetu tie Bible What the bed be gina ho? eti ubetam so oba dia abato afia du Asofuo friend Basaba. di o se asomafo ne bompa ye ekofa e friend say Joseph e friend Basaba Ene Matia. ena Matthias Wo bompa ye say. na mpacho Peter ene so bompa onyas bofo nyina bompa ye say Wo urade a. wo awurade a Wonim ni panyina kuma mu. wonim nipa nyina komam Tre banu ba ko a. le baanu mi ba ko a Wayi no. so for ade na wo yesa wo sin Peter Debbie. eti yesu empa na obo ade abato afi ne awura mu yi wona ejina no kire baanu ba ko kire mu ba ko a Wayi no. wayi no Don't force so much money of dwuma fed oba ne nhyɛ ne nsa
What is to no me mompa ni e gina so akoto aba enye do bi wo ba bi obet na Nyankopɔn de no say o mo na koma ba bi achima kodi hwe ba bi o na koma achima kodi no yes no say majority ni nyina akoma say ya wo je mama yes shira so mama yes e mo nya mo hene ade asem na bi asofo mo say an na bi di o mo ti ji a kire meyi aden say ne ya say we ama mun twa miti wa twa uti ni say Ghana ye ntwa biti rough dabi asha chebe shenkom adi nipa ni begina mara no obi ko twa nti a na dan pare nche no wa che wo ho etwa wo nti na twa wa uti asofo mo say kasa bebrebe what's in Peter dabi Peter say obo ade ya we wo ni ne panyina kuma mu Yawa wo ni ne panyina kuma mu wo ni nipa anye o ye nipa o ye to aba ma o ye nipa o ye nipa o ye asibo dabi o Bible so be nipa the Bible dey say wo ni ne panyina kuma mu pokuto no ni di obetia ye bibi chebelu baka wo no obi kase obi ntimi aba amayofo no a wo ye jira nyina no obi ntimi mu Ghana oboa ombetimi na famu di obeye na famu di obeye na famu di obeye na famu di yeah but ye nyina ya koma no da bi edane ko no Nyankopɔn ahyira so amaye yes ye fi Nyankopɔn se asi ahene ene otu ahene yes ye nye ko kire se ba de sei yeah na yo you say mo pedia me di we ahye mo yeah ititia so fonti mo mpa we me hunu we ena sa mamu a mo hima so dan amamu a obi anhye dabi obi anhye asem na wo kana eye mra o Ghana se obi koshi obi dan dabi etu pa wo pese wo dan hye a no abomode no akọ headquarters na ni IGP akwatena se ma sensan krata se edu o mo fanye police station ye nhye no ye be je funsam eno no e be police station yes ye shino ya bo manika obade ya we mfa ne se amen obi metwa obi say ena mama mu ntwa miti woni sa ade a wo kai obi twa obi ti a wabu mra so ye be china tum ade na pese of force ni echi obi Asofo mo se san na pese of force ni echi obi wa bato e yasemu enti so obi wi ni a na chese wo ye nyame nipa anaja konfo nka bi akonfo nka bi enti se wo se bi padua sa enti na ye de Nyankopɔn ka bi kire ye enyi bibia ne aka o tie bi ye wa ne ba sa wa se church no yes so we yo modifu seven masofo die ni bi ayai wo de Bible be kotu Bible ni be kan se mi aka me so ba pon ma Bible yes mun kai be kan ma Bible ni say ye na ne Peter ni James mo sori gina owrade mpa ye say wo bo owrade wo de wo bo owrade mpa ya o se me hunu that says the Lord and you be kan se mo wanu na de kan yes but o se wo bo owrade twadiam po ya we mpa ye say wo owrade a wo twadiam po ya we woni ne panyina kuma mu ni panyina kuma mu chebelu baka say ye benu mu ba ko a wayi no no for osuma dwona sof dwuma na ye na ye do the free water no cannot free mu ko e no what totoru na obi aso mu tuntontonu totoru bo Matias tontoni bo Matias wakale ke me fofo de bako no pa na tum anya nkosi gbe na me yi ntum ko onim se e democracy mi ne wo no obade ya wenfa ne senka amen omi adwinu obi ko sala asan na daja kwato aba usime hu na wi anya to awie how nti yamfa wo de no ani ade dem ma figures simple na sani we we ya we the confusion eba yes Ghana na se mbo modi no mo hyehyem no mo di nyame bi hyehyem serious o tension say e tension bo man so woni mu a mo fa ma dwen kosa side ho e tension e bo man so e tension bo man so e say woni obi out ma figures woni right because say be prama your phone po ya brown say bra ya to aba mo ni right so mo ko cheska ho a na ye mra etie obi a na wo te wo dan mu abaya nto ya no what me am figures je wa so de ma figures a say de obi benya ewi a chese nipa monyo so no mu mra sori wani evanyi Yesu ndabi wani evanyi Yesu ndabi Adia wo ye ya wo kekan wanyina na abosom kom ye dibi ye ofo ja abosom kom timi dibi ye ante no nyu kwase wani be gyan so diage Yesu adi anya wo kom ya be hye dem ye wo se Yesu ho munya dia mo kire no asofo mo sesai munya dia mo kire no kasa bebre ya den na ni asan kom no hye ye no woni se jeni be hye kom dia no
Missing him yankom. Toby and Sabbath Palm Coboy. Yeah. Wow. Tete with the Canamia chapter says 12. Okay. Na me match us. What's me carry one? What's that? Nemia so no. One chan come on fan trial. Debbie. One chan come on Nemia and Trass or Tinyamiase or Toba Yasi. And you chan come on fan track. What's what the Dean Commission? Yes. No one's away. And you're not going to smile. Upon a car. And coming. Or Shatiami. Was Shetiano. And you Toby and Sambara. Toby and Sambara. And a bomb. And a cobon for pa. Abba. Go for papa. Oh. Tinemia. Who is an say Jeremiah so? Yes. So can Jeremiah 29 verse 32. Jeremiah 29. For the ding. Verse 32. The Bible. Say ready see any. Eti Jeremiah so be shankom. Jeremiah commission was say ready see any. Share. Mary Bama Bachi. Nehelam ni Simaya. Wo ba be twim krofo bi no be twim krofo bi aso. Ono wa so be twim. Me be twim Nehelam ni Simaya. Obetwi Simaya. Eni nasefo aso. Eni nasefo aso adentra. Ori nyo beri mo betena oman mu. Osi san krofo ne hye san krom wo. Odi obebodi. Omo ntra Jerusalem man adentra. Wori hunu papa. Omo hunu papa. Amri ba mi man. Odi ba ni man. Eradi asem ni. Every say. Wa kan tuatia tie Eradi. Tuatia asem di tie Nyankopon obla Nyankopon nyedai. Enkai. No be shankom say no. What you na mo ye mo boa e obi hu tan na mo de shankom de atia no. Obade ya we mfa ne senka. Amen. Omi adwini. Amen. Mfa ne senka omi adwini. Amen. Aden. Hey. Ade aye kokoto ye ntu wie wo si ukita figures. Ndi ya imagine mfa jene. Tell na show obi kutu pasa no na de oye ti bon koso na onim hwe no no afasa ade no. Ti to aba na sesa we di boss ya wia no. Yeah. Munim say a detention ba munim am catch them. Empire there ye bo. And Nyankopon betime tia wo mpa bo. But my brother enye ni nyina na eso odi bo. Na sabi de mu ye prediction. Nipa bi enu gina de so prediction. We be ko bemkum. Sabi entimi nkoba say omu nyina obi yakoto aba no. Ye si omu nyina to aba no nyina to anso omu nyina wu. Impossible. Yenisi omu nyina ko di aduane kro. David. Entimi manisa. Entimi manisa. Etianye dia woto aba ko be wi. Etika hu se obi ko bemkum no be ko nifa na se yakoto na se nifa ni wi ni a eno nche se nifa ni Nyankopon aka kire no wo ye den a se tefra hwe ase wa na ye ya obutu wa na ye obutu yes eti bini da bia se modi sa de na be fa se ya e kam ye se e ko ni be bi mama se Nyankopon na no ye nta mienu Ezekiel 13:19. Ezekiel chapter 13. Bible nkasa. Verse number 19. And Bible mugumi hufi. And a di for the moyen, asofo the moyen. Mugumi hufi. Nyankopon se mugumi hufi o. Awo me man mu. Awo man mugumi hufi. Atoko ensama ma. Ko na atoko aduane kakra nipa be di. Ede pa no afumenti. Ni gbom bae. Ana mo di atoro sam. Kakra nipa be. Kakra be di nti. Na mo man yo force yesra mo. Mon kan wi se so difo ba ko bi na nim se odowo a e don chese se bi mpraduasa se bi ono no beto aba ma wa wi ni o Debi ati ebi wo mo yesi aherepa nkasa mo nte wo obi wo wote ba bi wakoto aba na ma but anem se wa nyina nim to wa de yeso eni pa bone ma wo mo ma dwenya sharp o mo so ma dwenya sharp yes abe konkrofo bi try underground work dan o mo kro ma ba out aba sa no obade ya wan fa ne sanka amen no mi adwinu amen mugumi hufi Nyankopon se dia mo yimu di gunu hufi awo me man mu kofo kaseti asofo e kaseti Christian kingdom no atoko ensama ma atoko aduane kakra obedi ene pano afrumenti no afrum ma kakra obenya di ana mo di atoro sam e chene man nkom e chene man obi betire follow the waka no problem enye na dwene no also say you see give for your customer payment so see we ne be ni dia me kotoko ha kra wa nyedai na ama obi a follow up no this had na chi am dear brother my dear sister the wa dwen kire wo no koto somebody listen to diphobia no o kire wa dwen don't listen to diphobia Debi ade menti obi a no mo kwashepo wo de ma mo chocho obi chocho odi oba so chocho bi a chro ate na wan kasa die be yawo no oba de mfa ne sanka wo be dwene amen ate tie Bible no na mi nyam mi chogu Bible Debi tie mugumi hufi o si mo bu ni hufi awo me man mu awo manum atoko ensama ma we aka quotation we okay my friend say Mika chapter 3 okay
Kanyanko. Atoko nsa mama. Osi atoko den. Nsa mama. Mika 35. Osi atoko nsa mama. Any panu afrumenti. Any panu afrumenti. Ana mudi atrusa. Ana mudi atrusa. Exemi man. Exo man. Anyone who tia atro. Na one is a patron there. Somebody kum akra. Somebody kum ni pebia. And who can so mu dimu nsam yachi. Mohancrofo. The topic is Asofuo. Moses saying. Kasana dos. Kasana dos. Kasana dos so nye akratwe. Debi nye sakrawa dwe da furu bone ho. Debi. Nye noa. Any asem kura ni. Na simesi wini padia. Na nye nyankopon. Ahwede o na wa wo ye nyame pa. Ka wo nya sa. Wanu kasa kura kire. Yanka unfra. Wo de tie Bible no. Okay, Mika. Tie Bible no. 3:5. Verse 5. Bible no ngasa. Say na radio ka tie difo. Nyankopon kasa tie difo no. Wo dada mi man. Mo dada ne man. Na wodi won sika. Na mo di mo se. Na wo kasa asumdwe. Na mo kasa asumdwe. Na de onfa bribi hwa wonu mu no. Me obekom na obi mbrabo obi ma obibi. Eso nkom hye. Yeah. Obi ma obibi a. Eso kasa. Na de onfa bribi hwa wonu mu no. Tu bekom no bese nkom hye na tie obi pa. Wo tre ne so sa. Oh, na say di pakro antimi anhoma furum. To verse 11 na verse 11 na be kase ni. Verse 11 emu atitreje de mu die. Emu atitreje de mu. Ene buatan. Emu asofo je ketua kire. Emu adi foji sika shankom. Di sika kwa shankom. Me na mtro Bible. Debi. Nyako paka to dada. Asna obeye di. Me say na latest one why. Debi. Nyo na de buy. Nyo di first person akoye bi. Debi. Mo ye bi ajai. Oba de mpa ne sen kan. Eti na mi aso steady. No hu ni say e ade system no e wo ho deda. No hu ni say no wa shetia no. Nyemonye Nyankopon na ahye. Bi na shetia no. Eti na me say Asofo no mo sesen. Hwan na akasa. Nyankopon na akasa. Me se bebre. To de bi amoye sa na tension aba. Yes. The ban say de waka che ne say when we say we win okita 50 plus something no. E ban say no 48, 49 o say ya wia no. Nyintum. Onyintum. Abraham fan commission to aba. Fan commission to aba. Debi. Commission ko ballot box. Ko pedi o police station. Nipa na to santini. Nipa na salai. Nti mo ye momodi ne mfa ne munyamma wona ekoto aba no. Yes. Na munya Nyankopɔ betimi abom. Yebe osofo betimi abom pa ya ma obi o. Ba Nyankopɔ so check o man na koma. Be o man na koma pe. Yes. Tie bi ye wa. Eti se oti na afi bi ukɔka na kɔ saa side. Enu nje se wo aka ma di ade na ade abamu. E ba na se no bu wona to aba ne nimtia. Ate. Ubu wona to aba ne nimtia. Tu na ma obi so ran mache. Sesen. Hwɛ so amanim. Enu anu ti. And try cry. Obi so ran mache. Una wo kachi obi so ran mache nko salai. Won komhye. Una kacha ni so ran mache. Depre. Hwɛ so amanim. Oba dia wen fa ne sen kamen. Mpe na wo bo asra ma obi so wonya favor. Yes. Na obi ko gyan wa hunu ba bi obeto aba na fa. But Nyankopɔ check ba bi ade ne kona se enko yi a. Enye wo die na beka no. Debi. So wo tie mi na mo adwenya sharp. Yes. Na mo mi hwɛ dwuma ntia ya suma yen. Yes. Enye abato di ya suma yen. Debi. Catch abato no de ya sɛdeɛ se eno no na me kyerɛ sɛ ye free sa autocracy na badan. Ya bat ye free autocracy abadan. Democracy. Democracy ne de e won de e ya nkyerɛ. E ya dwenkyerɛ. Yes. Na oguru nso a obi betimi awia akɔto. Me so bebre. Oba dia wen fa ne senka. No me mmɔde ne nyina mfimfini mfa mpa bɔ ntache. Nyankopɔ nyi obi papa mfa ma gye. Na mo yesa na mo dron kofo bi attention akɔ a. Eti ɔman ne kɔ sei. Wo ya ba sei. Eti wo se we hye. No so abɛhye. We so hye. No so abɛhye. We so hye. No so abɛhye. Asofo na yesa no. Ai, ntiam sa asofo ne sesɛn. Mum for mum ma ye ntie policies ni kwa mum ye ntie. Ana mo pesi betie ne ya hwɛ die be fa wom. Se we die ne to asun. We die ne kɔsɛn. Na we akɔhye, ni we akɔhye emefe bi kekansam amfa kwam. Bi kekansam bi anya dan amfa kwam. Aden. Fetra ba nyina ya bam. Me say bebre. Mo jakro na we yemu. Ye Ghana fo. Mo me ntoba se Ghana fo. Yes. Oba dia wan fa ne senka. O mi adwin. Mo me ntoba se Ghana fo. Yes. Nyenyi personality film na we yi ye tiatia na we ye tenten na we na fon wusu na we ti say we ti nyenyi film nyenyi policy dia do beto won say ebe boa Ghana ni pa ne ntimi na mo nyai hallelujah amen oba dia wan fa ne senka amen ma hwe ni ya me nya betwa me dia wu adan
Ye dia trefie na na we ya igbeni na we ye sei na we ye sei eno anto aba o Adabi. he she bitiri kaseti igbeni wo bra kwoto na akpele ni adama Hey. What you want? Yenye infantini no what we for dia na we dia no dem dem pass anti fasam okwoto no otifufu ho a Hey. Obadi ya wemfani senka. Amen. Mumi ye mom wade ni ye hu se ye Ghana fo. Oh yes. Kasa nchreshi. Debbie. Unya. Oh yes. Unya. Yes. Nyakasa. Obadi ya wemfani senka. Amen. Mumi ye mom wade ni ye mom ye nyina ye na atuate kuro. I will go fin. Ye gu o man no fi. Asofuo kro. Mum me o we me Asofuo kuro. Wan tiasam. Ene obi si wate asem. So onye dey. Wan tiasam. Wante the word of God. Wan yin chire. Onye Nyankopon chire mfa ma obi. Wan fanu anto awurade so. Mfa no ho nto awurade so. Wan me ni Nyankopon. Cheda me Nyankopon. Ebi ma poma no. Obekobu no odi no akototo mi bi so. Wa yese jata obubom. Obekom wa yese jata obubom ti sa di pa kono. O kana asem se sia I say jata obubom. Na temufo ayese na temufo wa yese adumrem pataku fa no wan to Nyankopon so no. Ebi ti bi dade nwumne pataku. Ogoro baby odo be fa no. Nyon fa nkofa Ghana mra kwan so. Debi. Okotra se bubu ni na Richard se gu so. Edi for dey ahwohoafo. Me na me try. Debi. Sa nyema wem ti amebia ya hantan aya ahwohoafo because otwiri bibia nya Nyankopon. Inkonkonsafo anko. Inkonkonsafo anko ara. Ana asofo no guma kokko bi ofi. Gu Nyankopon du. Ni Nyankopon ahede no de. Asemboni. Hey. Nyankopon ka osi nyame aka. Hey. Challenge mpani. Nyankopon ka osi that is the Lord. Obi Nyankopon mie na no nya dai. Enkasa ye. Aden. Kasa ye. Aden. Danya ngwawa na me na me see we be na me so na president we buy. Hey, we asa no on to about one day be jama mu. Ye be jai. Tunkwa na to aba no. Hey, Edifo na ya ahwohoafo. Edifo bi ya ngwawa na me so na we buy. Inkonkonsafo anko. Je ban dan no kunkun bia ne mfi. Edi boni hwetwadi apo yawe. Wodi amna no asemboni. Ne sofo bie ni wo si hene wo Ghana ha. nobody. President bi a wo ba wo tie me ne obi bompa e support wo a fanimonyam ma otwedi ampo yawe na fanimonyam Ghana fo munya awrehye bu wo mom kotoma wo wo tie me na anya sa obedi Nyankopon be di wo yaw no man so bi be di wo yaw body a wemfa ne sanka wo amen on tie me kwa supam wo ye MP tie aye wo ko asori bi no sofo no bompa e ma wa fanimonyam ma twedi ampo yawe na fani mo nyama wona timi nya wako 1 2 3 odi chobi obi ji single one di chobi e obi na daje wo nyaaye ena ma obeye parliamentarian no diffo bi da bi obadi awen fani sanka o mi adwi no Amen. diffo dis say edifo na ahwohoafo amadanya ahwohoafo inkonkonsafo anko ahwohoa kwankonsa ena we akatia mi ena we akatia mi ena me say hey hwawe munyanya ahwohoa asofo gu be kokko bi ofi bi gyina so di gu Nyankopon animu ase odi amna no asemboni di Nyankopon mra no de ensemmone ade Nyankopon say don't do this I will do it no de tie Nyankopon te ba sa Nyankopon say e ba na otesuru a na ne yam hyehyere sa na hwan kwa na yes ade etem the book of Jeremiah chapter 23 Bible nkasa verse number 9 was it edifo atrofo no was it edifo atrofo edifo no asembnie edifo no asembnie makoma bubu om yam Nyankopon say otesuru no hwe de edifo ni bi ye woni din mu a na onuma so oto ne na koma ye den bubu om yam na de nkra na nkrofo di mi din ye ya no penya sabiri bi na me try Nyankopon say oto na overblade ma yesa sabuni no bada ba safara so adentra obi ayi bibia hye no a oni mo hwe edifo na sofo ni nyina edifo no pass of kuo no wa ye konkonsafo chese edifo no ye tai o mo ta o mo ho asofo ta o mo ho
Waye koko safo. Na di asofo yi bia danya konfon safo. Mpo. Asodam ho. Ani ma ho mbone. Ho mbone. Awurade asem ni. Adi nti no di ho mbone. Ye ko di ho mbone ye. O se asodam ni mu no. Ani me ho mbone. Ho mbone wo kwan ben so. Eno nto oma kwan be yesi esum kabi. Be yesi sum kabi. Ani tototo. Be so sum wo. Be so sum wo. Wa hwe ase. Wa hwe ase. Efrisa de ya. Aso chele ne nyantu. Aso tweda ni mu ne ye woi. Verse 13. Samedo di for ni mo. Wo hwe Asofuo yi mu a. Me hu kwasi asem. Ko posu wo hu kwasi asem bi. What the bad is help. Be dia bosom ba na hyankom. E ma me man inform. Abani man ye den. Inform. Hey. Tizokotuba. What be sha nkom a. Automatic obafum. Abosomkom. Wow. Abosomkom. Ye shawa. Kai. Ye shawa. Wonti nyankopɔ asɛm ase da bi. Ye shawa abosomkom a. Nya dia beti nyankopɔ asɛm ase. Kan Sakaria ne yankɔ. Sakaria 10:2. Sakaria abosomkom a. Ai. Ma wonya yankɔ. Sakaria 10. Verse 2. What's your bushia one no come who some ha na dangerous no. Isaiah chapter 41. Okay. Yeah. 41 verses number 23. O say ha na serious no. So for we onye. Wa ko tu adura mo adwenye sharp. Obo wa so on tu hwe efie nkonwa na afa no. Okay. Omo nana tumi bi wo no mo ankom a etehwe din no say akwa we so obedi so for dia. Menya ne white man no. Na agba awura mu sa no. Busua honi. He. Agba awura mu. Obi sa so for na busua honi wo Bible. Ansa sha na kwakan the book of Judges kire no. Mate. I mean kan Judges mfa nkyira wo ne. Na hu ni say ye busua honi wo. Dum pempenso no obia ntini ankom no a. Na hu ni say munya mo pe Kristo sum nyame sum ho a na me de kodi so for na agba awura mu. Na da ne white ama. E no na mo etu dia na odi kobo ho no. E na ayo mehunu wei. Eye busua wodi no na atwa timing na ba wura mu. Yankɔ Judges 17. Verse number 5. And so no beri ma mika wo nyame fie. Beri ma mika e wo Nyankopɔn fie. Na oyo asofutade eni busua honi. Asofutade de sumhwan. Busua honi. Ode sumde ya. Busua honi. Okopam asofutade de sum busua honi. Ebe. De sum busua honi. Wow. Nti se ba wura mu a wonni mu da bi afiri ba nti wo beka so adi aduro nim so adi aduro. But busua honi na dey aba wura no mu. E no ode ya Nyankopɔn of say free Nyankopɔn me si Daniel si Nyankopɔn so si fam a awiase de obepie pa no ebe ye hu o say mumfiri o say ye beka o say we beka the book of Matthew chapter 7 verse number 1 verse Matthew chapter 7:21 verse 21 Etifia sabro o setie was tie enye obi osim se awurade ena obekọ so ahini na mum do ye eja oso na pede ye eja oso ne den apede obi ye eja oso na pede eda no ede papi eni me bekase ni di be bekase awurade yemfa wudi nsankom yemfa wudi to ahomone yemfa wudi ya wode de pi anya ahoden de pi me pema ka che wo se mi hunu da mumfiri mi sonko me nam tro Bible no ye printing press ti say ni pala show no be say hey say dia no use ni nyina nya ge Nyankopɔn so abusua woni bo wura mu a kan the book of Zechariah chapter 10:2 no a and was na abusua woni no ka ho sam say abusua woni ni ba mu a wasem na kana ni Nyankopɔn asem nya dai emfa ha na ni antim ase no asem abeka no what to Bible was and one like say so you do for one like say so for ubekɔ no say abusua woni na ma won ka asem ebe ni nyame asem e ka ho sam e ka dia asem ho sam o say ka dia asem ho sam na nkwamhyɛfo no hunu atrosam o se ebe fe de bia wo hyankom bia na ya atrosam o hyankom bia ya atrosam wo mu yi da ye hunu e pare sa mu yi de be hunu da ye hunu bi pa cho si abusua woni ni ti mu a e betra mu e ma wo yi de be hunu da ye hunu akwesu da ye wo hunu ye ma na ni su no bi to be jealous ni na me nya ka se me hunu me nya hunu de me hunu da ye be no no busua honi o yi fi mama no da ebe na we yi amawi o se o mu yi je be mamu o yi da ye hunu na de mamu me na me tro Bible no da de huhuo e bere sa na no mu ja de huhuo e chichi oni pa yure mo de chichi ni pa yure nya no kra hey when you very careful Asofuo no Moses saying oh what we die hunu yes we die hunu the church and crofo and I quit to be kind of me who say, and the idea when you say, yeah, me a dream, and then Yakupo catch them say, when you try about way, mean your way, yes, they who, or some church members, yes.
abuja woni oh tu boss wo di sofo na for wada no herbalist what you know waji ba gba furu se what to room but to room yes o he haban ben kasi sabi obi ni ma haban wa henfu ha nye abusa di pa bia bone ye den e bata ye jan ye kasa papa no ntie nkan bone ne bata no wa etibi sa hofu sa wo de ne kura no ye papa ko ni hwe wani na ko to wani na ko no bia mfrɛ o oba dia we mfani sa amen bia mfrɛ wa kasi pa ya fa se na pra wada no ana Asofuo so nyane oba dia we mfani sa amen oba dia we mfani sa amen Isaiah 41 yi dai hunu yes Isaiah 41 verse 23 ti babu monka dia beba da achen enchire yen enna dia anti abani sana me mesikogu san so ni mu a ka che na tibi ka che ti gbasa asamboni e kan asem ye di boni ye asem ye di boni sa asem ni di won boni sa no na ho pa se o ka che ase mo na mo ko monka dia beba da achen enchire yen na mo ka che so enne obekom no na en ya Asofuo bi okay die na hu fa me that's what the request call okay also be jaw free pa no bu ma obe jaw mo akọ abusia honi wo na bo obra obusia honi wo obe ku bibia ka che oba so da ehu na ma monka dia ebeba da achen enchire yen na tole bia mo de mo ko se mo ka die na mu disi am hu dan hu da kosan na ye hunu se anyame wo mumu wahu omo ana ko edifo di bi nkyɛn ni ye hunu nti bo se Asofuo bi aye consultation shia me bra ba se ni nyina no opeso ya na meeting na o ka bibi nka so obi consult obi se Asofuo uni obi kodi nkomo Asofuo bi nkomo ayamfom so but obi odi aye ne botae no ebia opese unya oka bibi na ebam ewo wapam na wo de wo re hye ni mu di memma no okọ ono sa ni pa ko ni ko se me answer me di me wure be hye asimesi we mu age se ka dia beba da achen me ka dia be kyerɛ me da ache na ba mu di a me wada ho you say anyame ne mo na ati ma dan ye ba de sa de o se be gini be nyame na me tro Bible no Dabi. enti krofo bi di krofo bi aye nyame anye the word of God into o Dabi. onyi ni free boni na ade be kwata mo no Dabi. oba dia we mfani san amen ti na dia be di fom no gisra giso giso asu ifo papa Kukwa benkum ada usia tutubirika ube pie ube ruade mafuachi kwa uko jali ajalo na benkum so jali nifa kwa senkom koi obadi avali sanka amen omi adwinu amen ajibi sabi busia honi nkyerɛ abusia woni the Bible say the book of Zechariah 10:20 say ya Bible ano odene Bible den kasa yes Zechariah 10 ma Bible den kasa no kwa abusia honi no ka hohosam wọ́n yẹ busia woni ni sɛ Asofuo a ɛ ma ka den hohosam won kase nsi nyame asam so dabi wo baka dia wen hohosam na enkomhyɛfo no hunu atrosam na udani abusia honi mu konhyɛni a ɛ ma wo yɛ den hunu atrosam nko a oyi dae hunu oyi de be dae hunu tezenia ma pie furu mbanyina nya papa anya papa o aso bia onya bad dream no o dae na nsi dae hunu busia honi ade na yesa abusia honi no aya dada fo ja tabi do se abusia honi fo nyi obetwitwa mu nyina to o Zephaniah chapter 1 verse 4 Bible Zephaniah chapter 1 verse 4 Bible nka what's the matter me nsa oso betene nsa you dey listen to so oso otene so juda ni Jerusalem so meta banka ye obecha di anka ye obecha banka ye ani abusuma so fudi die fra asase so abusuma so fo ni die free fa asase so abusuma so fo ni die free fa asase so odini mo so be yi omu nyina fi ho oso confusing nkofo bi yes man nkofo bi nkwase ewuo bi obi di ni wura kwhye bi mama jese wa bo fam se tam esi na woman bi frame you akwaje Asofuo bi ade akopeti ni koko so ase koko no ejanum koko Asofuo bi dey what the latest abe share this exactly una agree officer ashe da make say niam so fan kopeti mo si afan nyamo e ni ashe koko na ashe wie na bebe wo baba mani mi agree officer wo ni di peti koko so woni mi peti koko so woni di fo na chi a oba say ajanum wu jadi ama wo Jeremiah 5 wona na di odi Jeremiah chapter 5 verse 31 a defo say control defo be show control Asofuo na mo kukutu di kukutu asam bi di kukutu kan kukutu asam o me man so peresa ebiye no o be dey wasa koko machine phone machine phone
Mix way. Yeah, mix I didn't know one from a Greek for. How one Greek session for. No fun here. No. What's she go on you have another from Sir Aja? Yeah, we are in you. Una koko wa dia jamo na wa do koko ati una na hu sa odifo no sabe mpɛ ne koko na nso ade agimi sam no nkwa ba ya baba shi koko usha woni na shi ashi koko ogba dia ya we mfa ne senka wo mi adwi no enti se wo tie mi na mo adwi nya sharp no ni ma ho so na ba ne se obi man kasa dom ho kɔ edifo ne nkyɛn o wa de no kɔto trouble mo the book of Isaiah 41 verse 23 ono akɔ se hyɛme nkɔm Isaiah 41 verse 23 no bi mfa me ho mon ka de beba da tenkyere yɛn ono ana kaka kye odifo ne se enti wo hu bi ka de beba da kye ne pese mi tu kwan ni pese mi di de na ebesi wo ne hu se anyame ne mo ne hu se anyame ene mo nke ba ne sa no a obeso kwampi obeso be nyame ma o obe nyame na ma ana mo ye papa na boni o se ne ye hu nwiri ye ni ensuro ebe papa ma ya na se be boni ye hu nwiri ye ni hu sampa ni ensuro ti difo no so be for so ya de bia ho be dwiri no wo suro no hwe munya hwe Onyankopɔn sɛ ba ne saa wo ye difo na saa de ni begu wo koyi bibi na bibi bem obi a wo nya hwe o mo ne ye no wo nya saa ne ye na wo kura mu na wo de ma obi agi wadie ade huhu na ma obi agi wadie chiwadie na anam na ade ma obi agi wadie na wo de ayi den chiwadie na afamu na afa wo chiwadie na afa wo nim na ma wo de awi ni obi wa say obi live wo nim a ko saa nipa ko no anka na mo bi wo no mo a nya wo anka o ntu da o bi etu na mo mboni bi so wo tie me na mo adwo nya sharp what adeti no difo ti me wo bi kwese esie na tie na dwo midna dumie no kodonko dumie no kodonko ko se sie na tie bra Onyankopɔn befa Yesu so asayade adwo bi firi wo haw mu de sie na tie ye den ko se bi mpadu se sie na tie de bobra na eyi anka wo ewu nkomo ma vie come ba eye busua honi na wanya ye busua honi na di sa adwuma Tim bisa so Asofuo mo sesen ade wo ka no ye nim de nkrofo bi so aka oba no bisa so mo sesen bia na busua honi na se yes mami a wutia bi benti bi se wo ba to aba na kokoto aba simple no wo adwen kyerɛ wadwen oba dia wo mfa ne san ka me o mi adwen ni amen ye kiti confusions wanu ayenta wanu ayamienu wanu ayebebre ema mu nkrobom yes Bible na me de kasa no Bible quotation no mfifa dokrum me bie Bible man hwane ye bie man hwane mo de wan fa ne san ka amen tie na fa kwadwindwiri me yanka sumdwen sam when you read the book of Zechariah chapter 8 verse number 60 read the Bible okay me na sure ye Zechariah chapter 8 verse 16 yeni ade amonya ya Asofuo a baby adwin topic ni Mr. Asofuo sesen enti sa woni mu dia ene Bible ne se wei ani ade amonya ade Asofuo amonya mo ka no konsam e kyerɛ mo yanka no korɛ e kyerɛ mo ho enkyerɛ ye ho mo ka no korɛ ani asumdwe asumdwe na mo fa mu atan asumdwe mo man ne mfa nwuru Ghana yes e wo mo kura pro mo nkron odifo Asofuo bia mo nka asumdwe nsama Ghana yes obi anya ne nyonko bɔne wona ko obi amfa ne nyonko bi adwombɔne bi ankɔhyɛ nkom mompe atontanka mompe atontanka sabi mpɛdia sa mompe party bi a ɛnkɔhyɛ nkom ntia no na wele di awrade wele ade awrade kan dia Nyankopɔn so hwehwɛ se yɛbɛka asumdwe sam ba bi yɛgyina yi yɛhia asumdwe yes Ghana hia asumdwe mom nkɛti confusion daddy Bible was a mompe atontanka na manye we ama se atontanka na wo se no na wele ade awrade tan we o se wo kɔhyɛ nkom se ɛna we ansia mo nya mi se ya o se ya de Nyankopɔn yɛ den ɔtan sa challenge no okay ɔtan okay what did you corporate challenge what are you on one you for sure papa 14 verse 9 he said 49 what's not so different what's so different Oma wa dada no so oma wa eden wa dada no odifo wonim busia honi no dada no busia woni na dada o be tawti o busia woni do be tawti o eh o be mo be tawti o be mo be prawo e ma na wo ntra o be mo be prawo what
Osi hwe wo ye no amma abusua ho ni bi anyadan na so odifo no ma wodada abusua ho ni dada no ko ka asem ya ko ka asem bi ene na ye mi Awurade na ma dada odifo kuno ana obisa kwase so diri na akwasha nkom ana wonim se abusua ho ni eye ho adwuma ana akwaka na amem edo obisa se die ba ni se onu Nyankopɔn na ma dada odifo kuno dada wa na metemi sa wose ba ni se onu e woni so asɛ na filima mu so asɛw dem se what can try then ahya no because when you read the book of Exodus chapter 20 verses number 7 the Bible when you put you so word yes read the Bible 20 verse 7 verse number 6 no verse 7 what say e mo Awurade Nyankopɔn din kwa wase ma Awurade Nyankopɔn din kwa wakobo ni di akwasha nkom kobo ni di ahya nkom to so no wo bika e mo Awurade Nyankopɔn din kwa body din kwa kwa kansa Awurade ma do body din kwa fo no to body din kwa ni fa ho den to wo pe obi pompa e man simple enye so be jina biadwuma ka debi pompa e man di pa ko no se mani je wo me pew sanka wo be di enso me pew sanka be to aso simple fan kompa bom ti we na di fo ntumi nya Nyankopɔn opese o tie dia wo ka no a o tie fa wo ni problem because ti o ye nana James any Peter so do say Awurade Nyankopɔn we wo na ni pa nyina akomam ebia na dia me pa ni Nyankopɔn hwa akoma ni mu no na emwa Ghana yes me ni Nyankopɔn ni problem there be anka ni so dia nka me pe no ba Nyankopɔn check akoma ni no akoma no che say Matias akoma ni mu te ho ni Nyankopɔn na hwa no ni pa na hwa ho there be man give brother baby Nyankopɔn hwa nyo ni hwa there be adi so wo tie me na mo adwenya sharp mo boy pa wo timi mo Awurade Nyankopɔn we me bobi achire mo body away jaga na shansa me sew Ghana titire a omo ye kwoto mo so abai che omo die wo hia ne se omedi Ghana konwa so die obetimi di Ghana ma Ghana afa ntoma pefra Ghana man e hwe wanim ye die ye kwoto na die wo pe no na di mai na pegya no do di mama ye no e be gina tum so ye kandifo yes so ahode e de ma do be yina mai yes so ndwe ni ma Ghana simple amen Ndi mo he so e manu wanu TV and try crowd Jeremiah 17 verse number 10 me awurade me Onyankopɔn sɛ ne sa na tadi a o tie mi ɔso ɔno awurade me na me hwehwɛ akoma mu ɔno hwehwɛ akoma mu me so sa wahwɛ ɔso sa wahwɛ me mo obi asɛ de na kwantie mo obi asɛ na kwantie to be check akoma no yes first Samuel 16:7 no what's the radical Samuel say ɛna adifo mu nti ayi ɛhwɛ ni nipadua tentene yɛ nkɔhwɛ obi nipadua tentene yɛ me mpa no ɛna nkɔhwɛ obi anu asɛm ɔso wɔn pɛ no me hwɛ de onipa hwɛ ɔso wɔn hwɛ de nipa hwɛ onipa hwɛ de atua ni wa onipa hwɛ de atua ni wa ɛwurade deɛ Onyankopɔn ɔhwɛ akoma mu ɔhwɛ akoma mu nti ma nipa no mfa ne pɛ nkɔkɔ yes mo na yɛ to nyina woni mu ameka kyɛw ne sɛ wonte da nkoto kote me yɛ preaching oh yeah sɛ yɛ to aba no to aba no ɛte sɛ mpaebɔ yes the more no to na we ba no ato we no ato no so do kasa no moto if akoma do no kɔ one side kɔ one side nyina na sɛ mpaebɔ no Nyankopɔn hunu sɛ your man hwehwɛ ni your man hwehwɛ ni Michael yɛ mɔmɔden yɛ nhyira so nyɛ den ɛma no Shehu ne di nkrofo bi awu na busua woni ba mu dia na pesa wo de waka na no anu no sɛsɛn wo na abo so wo na abo asase Zechariah 13 chapter 13 verse 9 me sababa adifo a person in sababa adifo a wo hunu ahuhudie no wo hyɛn control na mo hyɛn control won tame man bedwa na mo ɔse mo de mo ntane man bedwam da na won twa odi wo Israel si edi ntro Ghana de nkrofo nim mu but heaven bedwam die won twa mu di ɔse ne homa bia ni wa mudin bekom nam ka kyerɛ homa bia ni wa mudin bekom Ghana na mba ne nam akeka sanse mo ya fa mo adi akɔ kan wanu TV no oba dia wemfa ne sa amen oba dia baby ye gire yi ye mo mpaye yes ni ye Ghana ye boya so nwie hu ban yes titia wo ye boya so nwie hu ban no my dear brother my dear sister what you sharp yes adi asam grani adi obi timi wi a wo jejeje obi be wi a wo mo dia mo kra dia ma you sharp oba dia wemfa ne sanka amen nti abato no se ya to wi a quotation we mami quote of
the book of no, the book of Proverbs chapter 16 verse 33. Okay, 16. What kind English na me ya Verse number 33. Was it so no tonto? Was it a tonto ni nyina yakoto. Yakoto tonto. Na atemu nye frade. Enti yakoto tonto ni wi a di onu besi su di amaye na atemu ni frite di ampo ya. Yes. Ohebe bi nyina akoma kwose now. We na mo fa no mra. O man say because a year na kwa request here. Ama one but obi a wati be teaches about a friend say an ye pese yakwa no ahira so amam. No. Ohebe bi akoma no ko. Oba de we mfa ne senka. Omi adwenu 1633. Okay. The country ni biom. Me pato pro 16. Bible nkasa. Verse 33. Koso e. Sraso no twintonto. Sraso ne twintonto. Atemu nyina frade. Na atemu nyina ye dai. Frade. Every twedi ampo yawe. Atemu no ono no wi a letter no obe transfer ebu. Can English yam. But the whole disposing thereof is of the Lord. Yeah. Ti ato awie no no nyankopɔ abam. Wa hwe ba bi akoma no ka koe. Nyesa nko ma yento. Tete vo de no ompeso ombeto. Ti no appoint fie o se mun koyi we mfiri amfa meti. Eni akofa demon class aba. Eti efie nkonnwafo ntimi wuram. Okay. Be shawo nkomtro. Yes, okay. Mu akogina ba bia. Nyina. To de bia mo head witibi ha amayofo ni bi. Yes. Wow. Ha amayofo ni bi. Deceive wo. Minimu a mu deceive wo. Tibo se ba sa ya hye ne nkom. And I think class omo ankasa ye omo internal election pa. Parties ni ya. Yeah. E gifo ni bitimi confuse omo am obi pa no de baba. But bobo wi abeko no osam konya mi se na ni na. Me yi bi chewa go bebre wuti se bebre ye ponkofo nsuo nyina. God gifo na man wa man vim. Oh. You rush him. Ya bobo ba ne fe na go to dwuma start ye den. Ego ba. So wa ba ku na. Ade anko da so nyina hu. So besi fo be. O se ro hemani. When TV. Yes. Obadi o emphasize. Amen. Omi adwinu. Amen. Ene ne wadom le. Ene ne nkwa ko gina ye na so. Ene ntokwaba. Ene ntokwaba. Wo de me ko commercial break aba. Ya kwaba. Brazil ko wabisa Asofuo ne yiri Brazil ne dia wa he ne kromu hima Brazil wa he ne so adros wa enka ho a wontimi kwaje ne so adros na adros no beje na just say my sacrifice e di ka go say chiran na samu asi wo de hu bibi kwama Asofuo da yi di ati na so nim wato so na so manim na go say do mo ti won kwase na mo hwe wo holy spirit my adros ni ya akizu no top so akoye pono nyi sa wa yi atu ogun kwa wa kumom ye so adros nkomo a wa je du nko mmevie mezu say still I will born yenti mi hu kan kire ana wa upo so wa doji immigration Asofuo to anointing way tware nyamia wo hye na se Asofuo to nkuto tware nyamia wo hye na se na me Asofuo to Yesu moja de obeses ya ma ji so afa anwadi wafo no wodi wachi no wo check Yesu moja dodo a waton ekokobu nkonta na Yesu moja ye kase ye ton ka benya bi aton akwa Yesu obolo ka kire se Yesu moja na me manga na da ba no wani subatim afije be na you when we saw with your tower, what is this a kawana shower? Why road? I just said, I hang off. What does the run begin your road? The more now, pre woman, meow, teacher said, go for the brewa. Or started chrono, no one started to say, and I have drove with the chamwa. Yes, about degree. The town started to say, put in the craton. Then a craton, then a craton. Said, yeah, drum, no aqua trabesuda. Yes, a papa went to you had transfer a friend young Quabetia Bonechi. And what poor Sam and the way you met us. Whether you like it or not, was a catao. Catesiano, I don't like a tapie. And no bad just when you're on your bar, when you see a on your bar, on your bar. One open the front, open the back, open the side, open the side. A garment, or never say yes, Nakashi, say yes, Nakashi. Nakashi, my rasta in the back quiet. Sasa won some, wabon some sasa. But we saw them also 40. I saw them over here. I want Pranakistim over here. I want Pranak, my sat over here. I want Pranak to Finkokra. Oh, one and one. Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister. We saw them a man from them was a day. A drama you say, Pacha.
This is for Buamani Quasiana, and yes, a babu mention, not a babu, but come some dia, and yet yes, what Buamani Quasiapandia, and the baby one. Report yourself, and send when you pay vital. Because when you pay vital, I want to manager, but you get for some, and I did them or mine. What you was out them, what you was a master, what Buamani Quasia, what for many sketty, Pamponiso, everyone will become yes, yes, repent. I am yes, a branch. We will not answer. Obama, we am Quasia, they know the free watching. We are Bushum, ya. Now you catch us as someone who was a forget, and yes, why, or swap branch, a bit mad. They can't put us in the museum. When you soon to our nation, do you assure it about Onimu? Thank Onimu, Ayubenimu, Kwame Alasimu, Yajenimu, Onimu, Kokwachinimu, Onimu, at wine, what do you be anymore? And I'll see Mobia, Emontina, a quintia, camping Tanini, Fitania Day, Onimu, Tabansia Day, Messinia Day, Messinia Day, Ministania Day, Asamaya Day, Punia Day, Osoponia Day, Diababo had Masaya Day, Onimu, Day, Finish Mania Day, Onimu, Emontina, a quintia, no one. And I want to hump. Oh, go on, oh, bow now. I'm trying about with that beat. I'm out here as a kutu. My son, I'm a catcher. I'm more be a cinema. When I was one more be a day, a cinema, or more be a day, a cinema. To a numb chrome, you are watching Yana. Pine, ya watch it. Pine, Ales, Pine, Ayuba, Pine, Tanko, Pine. Nasali Fudu and Abati Pampa. I do what you do. If I'm a moon, one of me preach at you. Watching a shop. Yes, never a children. I walk back a cray. I will be me free. Check your book. Free podcast watching Prow Caswa. Who watching Prana did traffic in 3 hours. Now go 4 hours. I had a papa. Debbie. Then one TV no Babisia who take us watching Prana. Long journey. Traffic I bet dim once. I could see a friend say, Zongo Jersey, Easy, Okasaba. Kamana Okobono, at the Bona Okoyano, Ukofo, how Kofa Busio, Ayania, the man with the traffic. Our bless, Bemma will be free of a pram, that's a quatrain pram. Amasama, I had a papa. Because in Tajin, my correct traffic as I won't count. I was a Timosa Papa. Now one can speak that would be you would one of them on Sunday. That's why many who is our pastor Jania Day, who is our prophet Jania Day. Now, so for them, Tonga, what did them a day? Do a message in a Johnny. Now, I didn't them from your radio. Namunya, Messia, now 1 year different nano. So for Nanka, it was 1 day. And I'm with them when I saw them. Yeah, you can not ponies are for Nantian. Babu, any follow. Apart from Babu, that's also being a Madia, meaning baby Quabe overhead. And I ain't no problem. Tiabu, we are not in Pakrabia. I was young, was assassin. So now it's Juma, the old boy, Yano. Yes, no, Shaswamon. Now, the only family, I'm an MP. Obas Porto, we import, Obas Porto, we import, Obas Porto, we import. I'm sure be a pretty baby. What now? What the family? I'm an MP. Now, dear, what is family? We import, Obas Porto. Hallelujah. Amen. I'm sure about that. And yes, I think you now, Apostle Quadman. You know, podcast moment, the moment, Operation Feed Yourself is never too late. Hallelujah, hallelujah. Amen. Yedobadi yasi. O amodin. Eni tumi odinam doba meziaso. Amen. Ama sempai aba wonchen. Amen. Topic ni say na Asofuo ni say. Kasado. Ni kasado. Ni kasa ni nyina nkonko gina say obi mfiri bonim. Devi. Die ba ni sana Sefania na kabiomu. O say kasa ni nya kasa e twiya we ma
everybody mu eba ne saa no a unhu ne ti hu ne nkon 3-1 okay Zephaniah 3:1. Zephaniah chapter 3. Tie Bible. The part of verse number 1. Na me fan dia eto aso ne mra. Due. O se due. Atuatie kuro. Atuatie kuro. A wagu fi. Because wa kwahye nkom bi medi atuatie bi ba. Asofuo kuro. Abane sa na obi agye wonu asam so de be yenhye so de. Wanti asam. Wa mana anti the word of God. Wanyi nkyerɛkyerɛ. Wa mani pare nkyerɛkyerɛ bi se nkyerɛkyerɛ firi atwu fi atwu. Wa mfa ne wan to awurade so. Wa ma obi amfa ne wan to awurade. Wa fa ne won to so. Wa me ne nyankopɔn. Wa ma obi am nyankopɔn. Na emu mapɔm ma no. Na ma mrante mu mapɔm ba bi so. Aye ta pa bubom. Ne fe bi gye nyama bi enso emfa kwam. Atemufo no so ne nyama bi emfa so emfa kwam. Woyɛ adumre mu pataku. Ne bia da ne anyumna mu pataku so ombedi ni pawu. Body wa mfa ne senka. Amen. Ko hyem komboni a na se uma abrante asebe ne oyasu wi ni pa. Sa su wi ni pa no. Etwetwe ontokwa de ba. Yes. Because what the new Russians what can you say nko ade? Yakopon na aka. E na me bie so ache Ghana for ma hunu say. Yakopon the Lord. There be efie nkomia so kasa bi. Yes. Do obi atumi bi obi akwaje su mi kasa bi. Yes. And me kotu bab men kotu viva dokrum. Me see the book of Zechariah chapter 10 verse 2. And then we me kotu atu we se fi okoi e be Asofuo bi be fefa. E dey kotu de bia ye am the originator. Oh yes. Me nye imitator. There be. Tie Bible. Zechariah 10 verse 2. And the Bible say Ebusia honi. Was in the ebusia honi. E kan huhusam. E kan de ba sam. E huhusam. E kan huhusam. E ma o kan huhusam. Na nkomhyefo no hunu atrosam. Na wo ye ebusia honi mu nkomhyeni a. Woni mo. E ma wo ye den. Wo hunu atrosam. Wo atrosam. Na wo yi da ye hunu. What eti na evansa ebusia honi yi da ye hunu di mamu. Da ye hunu di mamu. Da ye hunu di mamu. Eti we di akoyi bi da hu acha no. We akoyi da hunu acha no. Eti mu apa say wa. No be abeka. Na waka na me ena me hu ana abamu ntinu. Me hu ana abamu ntinu. Me hu ana abamu ntinu sa amamu a. Muntwam ti. Obi na ka nyam na me ka yo. Nka san kwase se mu we bi da. Debi. Ati. Ni hunu bibi fa obi hu a. Me mpese meji dini wo saa nipa ni mu no. Nya no na me Nyankopɔn obi ni apostle kwa Ghana memo oni mi se me kwahye nkom bi na abamu ntina me ji. Oni mi se me preach the word of God. Yes. Enti me ko nipa ne nkyɛn. Enti nipa ne ba gie di se Nyankopɔn yi bibi fa me so a ɔno nkuto no betimi adi hu adanse. Yeah. Obade we mfa ne senka. Amen. But wo pese wo kan na bemu sa na ne Ghana fo nya agi wadi na nipa pua yedan aba wo nkyɛn. Wo yesa Nyankopɔn se me nka nkyɛw se ya wo ye no nya no wa ya ho afo na amo abana ne den ho afo yo ren Emboni di. Nkonkonsa fo ranko. ai ndi wada ne nkonkonsa ni Wo gumi kuko bia ho fi sa bibia ba na abuafu wo di amra ne ho asambone. Ba sa no wo di Nyankopɔn mra ho den asambone. Wo di ho den asambone. Wo di ho asambone. Yes. Baba ba ko penalty yi kasa. So wa ba e ba ko. Obi kura sense wonto. Obi sha kwa wonto. No kure. Obi sha wonto. Ade. Misu obi sha wonto. No kure. Akan kaka du ano fe wa prim o fumani munyam. Amanyofo mo so ka ho bi. Ka ho a. Ti be sam bebre. Obadi a wasem nka nkyem. Yes. Commission bi won mo a. E ka kyerem. E divine ba. Yes. The niema emfaso bi ni so tutra samba. To can the book of Proverbs 17 yanko. Proverbs 17. Aye. Verse number 14. Verse 14. And tokwan fiti ase. And tokwan fiti ase. E di say nsuo anu tue. We are 24 verse 8. O say Okay. tokwan fiti ase te say dey. Nsuo anu tue. They say we say bi etue nsuo ketua bi etue. Etue kete na ba. Ko ba bi nsuo bi eti wa eso ko. Eso ba we say fe na ayiri. O say sana tokwan fiti ase ati. Enti ohamu nya nya din no. Sabre ya obi di bibia beto na edi ohamu ya aba no. To ham ye modin obi di bibia beto a edi ohamu beba no. jai. Mum ye nyai. Poso ba wi nam na beto bi sinti dua na mo ye onwe. Mo de mo so mbare. Hunma me ka chew. Right 24. An Nyankopɔn num asɛm ayi bebree ye di fon mo num asɛm bi ntra. Mo nie me bi ne fie nkonwa na fa bi mo mu. Proverbs 24. Verse 8. Verse number 8. Bible nkasa. Dia odwene bone ye ho no. Proverbs chapter 12 verse 20. O se di odwene dan. Bone ye ho no. Odwene bone ye ho no. Wo fra no okotwebrafo. Okotwebrafo okotwetwe ntokwa ba.
okasa bi twetwe ntokwaba okasa bi twetwe die fra wo kotwe brafo Jimmy Samatri Mopo, a panasana a Jimmy Samatri Pobia wabo, a bonnet, Pobia Samoa and Shankom Fano, Menya Sadia, the Sephania, Sephania, Nehemia. Okay, Nehemia, Toby and Samba Cobopa. But almost steady, who said no, and come to where duties and Nipana Bontim Washatian Walker. Because we be a sham papa bia a different papa no one Bible say and kabato me asum dem come near show. Yeah. Asum dem come uka o wi no be say can the book of Jeremiah 29. Yanko Bible Jeremiah chapter 28 verse 9. Was it a different asum dem come? Who no kan Zephaniah chapter 6 12. Was it different papa? Was it dia won come? Asum dem come. Dey be make sense say me I was apostle call me tell different. The different papa nan kasa pemasam. Yes. Was mamma mani mo nyam na kofam. Papa no wani na be peja asɛ wani mu Ghana kakaka dai da be na betime hyɛ nkom sɛ sika bi apiane mfa mu ɔman nye bi pɔ na sinsam Ghana bebrebe da be na ibu bie wani bie wan bibi a yɛde bɔ Ghana yɛde peja Ghana wan hu bibi a yɛde peja Ghana nkom sɛ obi na ebe wini Ghana abato wan hu ne sɛ die ɔba de no be bu ɔman ɛne want me ho ankyerɛ no Difo shasu gwe unkom. So difo shasu gwe unkom. Na so difo na semnya ba mo. So difo shasu gwe unkom na sumgwe ni ba. Eni ehunu odifo urade aso de no kodam den asoma no. Ebia we be na we be si no bi obi susu akwahye nkom na abatro no nke ye ohuni ye. Ba ohuni ye. Ado hye chichi ala. Woni esu a. Ohuni ye na ohun say asentokwa bi eni. Shenkom papa. Papa kro no. Ka sempa for man no. Yes. Yen tu fun kasa ncho Ghana nante so wonim na kwa wia ba bossa eh o pasa me pancho IGP nani abre o yes because one so bibia nko yi ama na amafo bo no so bo yes ate bo bi o amafo bo no so bo nti wo na obi bu na mu a wo de akwhwe so amanim ate kokofa box no obeti ate kokofa se konkonja yi wa kokofa se konkonja yi wa kona kofa obadi ya wan fani se amen Omi adwe awofo me sɛ muntum manfo muntum mafo mrante me sɛ mo maba me sɛ mo ye munhwe ni ye na de ye we ba acha afe ba ko ni afe ne fa na mo boasa fu na mo sɛ bu mu nipa na kwanyu asa wo boasa fu ade na opese wani kɔbɔ wɔn ade opese obi bɔ wani ba ko Oye no be buin gumwa. Sa man till week in man on my best row. Yes. Omre be few. Let be sabebre. What do you say? Umbre ni kokromuti kokotwaba. And also ya kofie. Matwama Why you was said here? Why you was said here? The moment ko you mo be proud. There be. Odifo bi enu asem binti. Ah, anen. Sa ha na kontimu famfa. Nehemiah 6 verse 12. Nehemiah 6:12 no. Me carry one. Jango say Nehemiah so e ga na nsem bi ho no mo a. Ye Ghana yen carry adio. Yen so me ban so sa no. Carry one. Ahwenyu Nyankopon asoma wo. O steady. Aso dem. Nkom she piepie ho. O steady bi. Na hwe di adu se kai. Uti se we pen be pa edai. Da ho pa. Uti se calculation. Uti se adwene ni pen. Kom sha ye troto. Ya tro. Kom sha ya trogo paper so. What you say that be ade we dey what you say a game pa and no play you did not dream hey bokwa e be sulia what you say be yama we yama your for sulia hey tie babo was let me carry one a share second ye na ni aso steady ade no enyu Nyankopon asoma wo enkom we dia wo shetia me o ma shetia obi to bia ne samara na bompa Hey, Toby and Sabat, a commission bit you over our tiny pan. Yes. Muntiasia papa because in commission be your Ghana penya will be a kebi be a tafo be say sensi mesi we dia a konya Ghana konya ton ka bi dawo. Ya to be payo. A figure you tell me. Oh, I saw who say, oh, massa jumping tea. Na sabi onipa wo onye nyame onye Nyankopon bo so ba sa debi hwe obo obele yi na said to mo toto ne ma yi a o se go poso be nya obe ma no atamfo nyina ntama badai asufie aye serious o hwe wa fum yama wa
of my mother. Of my mother be good money. What you say? First of all, who go for just what good jay. No be a child good money also. You're good. Some pepper, and you pass as a mountain. I know here. I said, a moon now. When am I? What from? And we are. Oh, come on, what's about Ababa Ukraine. Obadi awa mfa se amen. Homia dwinu. Amen. Homia dwinu. Jeremiah 29 no. Jeremiah 29. Yeah, every 31. Every 31. Edi suma. Tie Bible. Ne enkom kan che wonyina se. Eti tio. Jeremiah ka che se, omo nsuma no mo kan che grofo na. Se na radi kanu ne halam ni Simaya huni. Ka fa Simaya huni. Esa se. Simaya ne kwahye nkom tia ye fe sei. Nehemia. Yes. Se ni atobia nsambarat na abone pa. Mwa sori die tia no no dia say Nyankopon say tie Bible esa say ti Jeremiah study din na Nehemia study din no say no me nua nkom hye ye komani enya nkom hye free Nyankopon there be na ye wotan no ahye die tia onua no eti kache Simaya say Jeremiah kache Simaya esa say wa hye nkom esa say wa hye nkom na mansuma no na Nyankopon suma no na omamudi mu ho ato atrosam ti man krofo bi wo ti obi ti bi hye nkom obi ti no koto atrosam obi na nya na dwene and no be dia aduane bi a odifo bi na dia ma no yes obi num ade bi odifo bi na dia ma no Nyankopon na se mo nom debi hey Nyankopon na se nom debi busia ho ni film ni busia ho ni film ni se du won ma bad film so chama check members na who fear na wo so act na bad films ngwa na wo so act ti wo ka wo se difo no kan Sakaria kasapanti no e wona eyi adwuma ndi so for se sen e tenye dwom be ka biara no ene Nyankopon na aka e ko mutirim am sa so for se sen e ti sa so ka se Bible no wo chema me yehunu se edifo no bi wo na se omunnim na se ye fie nkonwa bi na afọ mo dia eja wadwa Bible say nseme pie fi wo manu ba Sakaria 10 verse 2 bi wo no Nyankopon di animu nyam busia ho ni ka huhusam busia ho ni no se e bewura so fo bi ma e ma ne ka dey huhusam enkomshefo no hunu atrosam enkomshefo hunu papa o omo hunu atrosam wo yi dai hunu omo yi die be hunu dai hunu di se dai hunu na se ba ne sa no a ye twefim boni agudani so no yi ade huwo chichiri ni padre ade huwo na church members bire ade huwo amfa so bi ani so enu dira mu tu kwase nyan nti ama church members ne omo ti we go se wo ma we si we fra nti obi wo no wa ye nkom hye ba obi ayi nkom hye ba okay e ba ni sa o tu free a no kwa tu free a no kwa o di obi pa ye mo di fo bi so dem na Ghana se sia no fa strategy fo bi mpie se sia o be hu dom oh yes ye betu ekodu nachi o di obi mra se sia on fa me hu bibi ngutu ni webusia ho ni movie bi mbra no fa ni webusia ho ni film bi mra se sia be hu ni pebe pu akore an kwaje bi anim nti so ene e be body akwanche no edu abato so pe no mo pe ama yo pompa nyimfo ni bi anim animunyam same thing wan we bi pe bi sa yeah so do ho twitwiri wom you want to twiri won ye be yo that's all chire bi odi nkwasi asem a obadi awen hu mobo omi adwinim eno kura na wo yo no sabi ofo bi yo nko I don't have problem nemu ma wadwe nya sharp say die na Nyankopon eka na wo so sesan Proverbs 29 ka Bible di enko verse 26 ai na Bible say was the papi opo bi asem ama nipa nu so open asem hwe omansudifo anim animonyam nipa bebre pa amansudifo ni bi de animonyam na sa awurade na obi atamo free no Nyankopon na obi atamo ye dai free no body we fan sen kam obi akuma nu omi adwinim me say Ghana abato adinfo me catch your plane nkomhye enko police station nipa ne to na moye de akọ komhye nko mo pa Ghana for yen sisi entoaba na mo nhye nkom se nkom de be di obi ba eye kwa nye se nkom de di obi ba eye kwa ade na mo yesa nkom de obi ba eye kwa obade we fan sen kam amen eti me sem bebre mum ye momodin ye nyina mfimfi se de na nanom gina mfimfi na Peter gina mfimfi se yikire be no inu baako yes okay the book of Proverbs 18:18 a
Ayaba ni yekoto 18. Yekoto aba. Abato aso dem kwa yeto aba. Eyi nkofo ma obi yeden obi lusu. Wati aso dem ho kasa kra yeto aba obi lusu. Cause ye aso ni mpanyimfo. Obi atra so 3 years. Next year say kwa akoto aba. Obi won timi kobiom. Obi won timi nkobiom. Olusu. Obi kom no na die ntia. Oni aso ni baby ani ni ye. Yes. Otwetia no. Tiaye. Proverbs 18. Verse 18. Ena Bible nka say. Intonto patento kwa. Wasi ntonto. Ani yakoto ntonto no yakoto ntonto. E patento kwa. Na pata enuanu a. Na ntonto no apata ntokwa bi a ewo obi ni obi ntam. Na epaye tumfo ntam. Epaye etumfo ntam. Oh. Na yi we se wunya sei. Eti wantimi andu. Wunya sei. Wuntu na wadu. Wasi apata ntokwa ne fema kam kwa bom. Eno no. Ne fi abenya o man Ghana ba akopɛ. Yes. Nkomhye mpaye tumfom. Aden. Epaye dia ene obi ba wo nkyɛn a ka kyɛ ni place e. Waluzu. Yes. Pintimi nkada. Bede aka. Tibika. Ke. Obo aho. Depend se ko twa manse. Obesi wani so. Obi melusu. Se oni muka mabo. Besi wo obi afampa bota na chi. No. Simple. Papa bota na chi so oba ade hunu mabo no ntimi nya favor. Wo nipa na ekotuntu onya nipa na nim adom a. Nipa na to ama no. Simple. Ntumi nkase opo bi asem a bompa support. No. Ebi so bompa support no awini a eno nche se wunya nyankopɔ nipa. No, don't say that. Ebi oman no edi omukokromiti abompa ya koduro no. Eno ho na o ma kire ebi omakoma epe. Simple. Nyankopɔ ahira so dia mom. Obade a wemfa ntia. Amen. Omi adwi na. Amen. Edi mesro bebre se wutie me na topic ne say na adifo na asofo no omo se sen. Na obade so kasen. Say ne twedi ampoya we so ka. Proverbs chapter 12. Proverbs 12 verse number 20. verse 20. Was enada. Was enada. I want the odwiri boni akuma. The odwiri boni den. Akuma mu. We are Psalm 119 verse 165. Okay. Ye Bible. Na asundwe ofutufo. Osi ye se yetimi asofo ye beda ne de ba de. Asundwe ofutufo. Sabe ye beda ne asundwe hu den. Futufo. One de onye ni gie. Osi utimi tufu na se ni gie ba. E wo so anya ni gie fa ni gie ntuma ne de ya den. Efra. Ya ma church members ni awon koto aba na hunu se emra anam no mo kogina. Yes. Sa zone no mo kogina no. E emra nam. E ka mra nam a wote ase e. Emra nam ni se untimi nkwaye de ope ho. Dabi. Sure. Ndi tuma ma no fo so okogina ko jimi a won bebo no. Eno de. Ndi ko ntini e okwa koto aba. Na yemfa rules a e wa bato no nkonkoto. Yay. Edi asem kuradi. Edu bless se Ghana yetimi educating crofo no mu hu abato. Eto de bia mutimi to aba na de asai nko anu. Etimi de obi ye present. Na yenti besi ne Ghana fo hu abato. Besi ne obi to say no mesrem bebre. Mesre IGP. Menya letter bi from a friend saying one no nsa. Okay. Ninsatonfo. Them say apetijiri fo no mo chairman no o de letter ba menene ya adwen oba bi so menene nya adwen esa wada uruma mo fa letter ntu we so me fa nka se bi wa na me nkyira asem no mu kakra enye se me ba be tuma asem atu agu but mo nsem ni ba bi ho no mo a me ntwemma mo letter na mo de baaye no me sra GPS mo de bi akọ mesre bebre ma ya ade se mo amode mo ho aba na ma hunu se aba no ne to no mo na mo se no nkrofo ne se ne papa edima asem ya mo de beto mo kire se wo be kan bia ma mewe Okay. se wo bi wa mo obi a mo fa nto TV ni so ma me Mo fa nto so ma me ba se mo na mo kire se eye memme na na mbeto aba no da mo de beto aba no na no pa no nsia kopim no nsia mo bi emia petishi ba nya sa na mo pa kire srem ho na me se me ne mo wasem kakakra no ti chema wo da no mani aju sing nature no mo fa to TV ni so mame mo ya mame na mo nya ntamam TV fo mo ya mame na me nka wasem kakra mo ya de pa but mo time no entwema
no pano nsia kopema nyimenu mo srama mo modiana mo nya no free watch na fie adeko yes because one when you back to be akoshende because manya no bi akoto bi akosi dem ti before abebo do nsia no anom dada no ya ba no so be kan say ya mi o atoto ne me sramo madama mo amahu say obi buru e de koto osee no o say no so a o say Ghana ni da so be futu kakra e de mamu ne say mo na mokoto no di mumo obi nhye epi ni say before chairman be cho letter no na matrasi ayi meeting matem wase iti mu jai na yeto aba ni wie na mukotuma na mo no obi nhye mu because mamu ni say se wa mo ani anawa untimi nto abapa ena nyo bia ena betimi akwakoto obra sab mani mu a obetimi akase odi ni kai kwakoto aba no ena abeda TV no so okay kai mama ni yan ade wa okay was he Beverage Consumers and Bar Owners Association of Ghana. Yeah. Biewano. Okay. Okay, Beverage Consumers and Bar Owners Association of Ghana. Ghana Drunkards Association. Hey, was it in Ghana then? Drunkards. Hey, go for Akukudru. You're singing the channel. I walk around them if I'm singing the channel. The chairman is singing the channel. The mom brother singing the channel here. Obia sing each and one side or draw any dini kwapa sing the channel Obia okra grass yango po abutro oh okay we the closure of all drinking spots pubs or bars across Ghana as part of our responsibility in ensuring a transparent and peaceful environment ahead of the 7th December elections. We, the beverage consumers and bar owners of Ghana, would like to caution all bar owners and bartenders not to open their spots, pubs, bars, or blue kiosks to the public from 6 a.m. to 6 p.m. on the 7th of December 2024. This directive is to ensure that consumers do not get themselves drunk before going to the polls to avoid the accounting of rejected ballots and also ensure sanity at the various polling stations during the election processes. We are therefore calling on all bar owners and consumers to adhere to this directive to ensure a transparent and peaceful elections. Thank you. Yours faithfully, and then followed by the signature. Yeah, we just a drawing. We said yoga. And signature, my brother. Moses Winya, yeah, the president. Moses. Monsa nkomubium na monye meeting yi na professors you for because we betimi address you onum na wadom di akọ edi say muye kuo di a madama mo di na monye meeting yi na monyi mu hunni simple monyi mu hunni sani ya ka bibi kire eye adaba bo say okay drive yeah, don't drink yeah etibom fa ne sa pepepe se mamu nkonom kra na mo nhye brand nyese odi ono na so odire ne de e na eme de se mahunu se aba ne se dodo na mo ngrofo ni bi ne se no ngrofo ni bi ne se no sans what kind the book of Isaiah chapter 28 verses number 9 February 7 yango okay Isaiah 28 verse 7 yeah 28:7 was se wo kwa kwoto aba no na se bi predia se wabura wanya ntimi fo ani kanto wanya nipa kora pese otoma no beto asase no tie babu Isaiah 28 verse 7 yenum so de ensa ereton tentan ya onkrofo bi di obo de ensa tontintan what the ensa tontintan a obi di ensa den no ehihim ode ya den ehihim eti se nipa kora so ehihim no ballot box no mu a ensa ehihim a kese onya ye pepe patra kosi baabi ensa mene won ensa na mene nti oye wo hwe enye ye ensa din to ehihim to ehihim ni ntinu obeto asase no so ya mama pa itibi sam bebre sam eme de sam akọ emiti mu meeting ni Ghana fo ani aso because that letter we nyina chikra na IGP besa the letter saba yes mu die no ofa there be
eti misramu obi biara obefa obete de ye nuanom yi mi ekoni ni boy me dim papa ekoni dim bono because ebe dim pass nyanko be transfer ka jesu obi abedi akwawiza foku hey hey serious but Mr. Madam manum kakra ye eti misramu momfa abato ne mfam amayofo no unye fasting why momfa mfam ti sabi ankanne ama kasa nkanne yi yeda etwato eye rally mu no monso nkanne nye nde etwato na yantumutu wi a sabi amayofo no hu ba bia gira no mu gi omani no obi antimi hyem biom na mom mi tufu se hwo ho yi wanum kakra eye wanum kakra ye me de masam ne ba wiye me pese beto asempa no so biom me de mu de etwato okay topic ne say Asofuo ne sen mo kro ya so bitimi koso ntokwa duwo timi ko na koko wo soro ode abufuo ko line no obi betimi apem se ni pa ko no be he me na watia me no enye nania da bi me se wo so awo no mo nsa unso obi ye bisa ho no a aya consider ne kakra yes hweti bia no wo mu no ono wawura huhu mu na wo mu but transform level ojina no ni ho level ojina no nyina ntinu aya na mu nsem bi wa na wate ase ama yes menye wadwene se bia waya de bia nyantinu beteke ahye mi de tia no mesre wadawruma tina wona hwa bato so ho di police ni bi na betia be gina twene gina nche se abrante de na ekoso di mesre wo so mfam na bi nhya wo nsa baby wadama fam na bi nhya wo nsa ho wo hwe na nipa no ye otutu ba no check na wo se high lawyer no se nyenania entimeso so ne nsam so now power report di ama eye ama your friends say abambofo na ehwe abato so omo na be twele fila ni na ko bisa the questions oso si egua na megua no ezo mutunufo a omutunufo ese so mpam ne kofia no apa na kofia because ono am ko okolo ko se no ko se aba no ya we nchirai obetini afre me ya twetwem komo 055-955-2686 055-955-2686 na only apostle twetwem komo ti sia no be say no be so be sa question bi actual question be so be chen kom na bem nso no say ni pa ko no masa me say majority ni a prediction about what there majority no mo fan tum trimo bebre predict na tom. It is all kind the book of Deuteronomy chapter 18:20 to 22 no atie bible verse 20 we say question ko was no odefo bi obaman hoso fo bi obaman hoso akasem bi midim we are not we Isaac 49 or see bemen hoso akasem bi e midim tio yakopon na o boss so boss aso no say yakopon ko nim say obi betimi ahyenkom wo bra san kom no hyeye no e wo efie nkomya bi dim tumi bi dim odwiri tumi bi betimi agira so di ahyenkom amafo ni moti ahyenkom yes Jebabo odifo bi man hoso obeka se bi omidim obeka se bi wo Nyankopon osi Onyankopon se ni din amen share so anka share so anya den onka me se Nyankopon share se bi mu nka bi me yaden ebi mu ka edi de obeka se nyame foforo bi din obeka se nyame foforo bi din so odifo ku be odifo ku no Onyankopon se no amfa no ndi obewu na se o kan okpom se ya nya se ni nya na ye wuo so obetwa ewu o obi wo wote won leta obesi na wie ye na nya kama eto kan wakoma se so tie mi sabre na wo so tie mi na kan wakoma se ebe ye dan na se be mi je he edi be wo se brade kan ya mi awo me da se ma mi awo me nya mi nya enti mi me de wo di odifo a ofri nya mi ni di ofri Nyankopon odifo kase wo brade dim odifo kase wo brade dim na asem na nya ho na asem na nya ho na memu a asem brade kan no brade kan aho kire ena odifo de kasa aho kire tibi kasa ensuro no be nsuro no Kiamanyo for me catch your defo bi sha unkom no anko fam anko kasa antum ani nkrofo ankyerem de mode ba ni de mpese mo ywa man keka nkyerem man nkrofo antim as na mode mo to nkom kyeso mo bedim do konkwa yes Ezekiel 49 that's what defo no ma wo dada defo mo bi da defo ni ma to bi dada na oka asem bia eni na mi Awurade na ma dada defo ku no sa no nyako bi sa question Edrimi sa woni so assign no afini ma mo nyako pon so on fa wo nchaw de wakwa nkom ni dirim to the trouble aba to anya case for heaven hello pacho din ba bia kasa pray
Asofuo shalom. Mitio Wadaruma. Asofuo Shama FM Rasta 1414. Mitio. Papa, a man for now, most come far about you. Papa, go check your pass record. I feel in Kwan. What check it there? Feel in Kwan, pass record, feel in Kwan. And Papa, you be moved to all more. Asofuo no mission go. More party members. Oh yeah. Omu yomu kumiti ni nyamani na ebe onti mi shango minta enti ani party no. Nti bani sana. The obadin kan no e no kan. Hey. Because the moment of the shango minta party no e wa ni ni die. Baba obadi shira pa. O jira on sumame. Onye wakuma so ade ma. Yeah, we are so for the wutie topic ni say na so for say yenko the book of Romans chapter 14 verses number 19. Okay. Yeah, the any o. Sa bebe be giran ya masum bia hu dawuro na bi happy wo Ghana. Masa. Wo kire be kire no. Papa. Hwe. Wo kire be kire no. Romans 14:19. Romans 14:19. Enti afei. We are so for the wutie me na. Mama yeni de masumdwe. Yen momodi ni nyina de adi dan. Yeni de masumdwe. De masumdwe. Ani de ma yenkoso achi. De ma yenkoso achi ni yeni. Yeah. Hello, but you baby akasa free. Hello. Hello. Udini baby akasa free wadaruma. Shalom. Yawe shalom. I feel senior because I feel work. Tie bo akwa fu nyina. Work for this. Na me say papa la appetition for se mi o mo ken. O ha mo ho. Ira se me na ma me tonsa. Ebi ka ble na o bu yi glass ni se ni nyina be si fie. Ejiro fie no mo na mo fo mo wa. Ma ba da no. I want to store num but book of your omefie benum. And you know, so now, and you know, one year, so much on bed, the idea of boundness, and you feel so. I'm on God going out. As I have a more, no million. Hey, Asofuo, where dia, as I'm saying, me demand IGP. Also, we glass in the shop one of the coffee. Of the coffee, the cruise in Vio. And the two your boss at tum. Yeah. But I'm calling Vio. And I make us some meeting. No man can sign your moon tum. Simple, I did one more. One you want to more before so. And ye, Ediano, Sabe. So I am brand out in the ye, but in you na also but in a bebu. Hello, but who did my Biagas free? Apostle shalom. Yahweh shalom. Apu man. About the Nadu, did my Biagas free? I have a master in the cassette upon valley. It's your upon valley for you now. I see. Apostle, when you're preaching the Abba media, my time I think the guy may be more upon valley as of the bars over and Piebo. I died that time and Castle in Jeremy besides we by near the tree by near the tree. She's often born in my need, yes, you already have be as a media say, Yapon, so the crime in and I'm on. Soften the friends me by her. Or so, mamma, when I'm the man to climb up for to come in one and good fee. Now, small can say, many few who have been voted in the auto, a clear lady, a mammy. And why they didn't see. Second man was young, come friendly by Lanka, ye coyer one, a mamma lose then. Now, said me. No, I am saying, no, we be a millionaire about the hour, come here, Papa. Papa Banamania, upon the blue, who don't call some people, castle in castle. Papa said, be a chin and come quite in Sikadi. Can Pretty daddy no cat as the chair, Papa, mean pulling into that. And Kawaka. So, that's of one year. Kakre even a papa, woman can now throw phone. Papa, I mean, but also. Even Krababu Naka say, so give for be crash on come.
na nkom ni bem kura you very careful the 2013 one Bible nkasa 2013 wa hye wo nkom kra na abam no verse number 1 wa ka bibia fa na abam kura so therefore because nyenti o kasa no e bi say wo efie nkonwa ni bitimi hye nkom ma ni bam wa predict ma na bam ti abam sa no a hey my brother Bible class and Ukraine so you very careful because so therefore be another Asofuo bi asori wo mu no ma nsenchene na wonwade bi nsenchene awonwade bi anan nsenchene ni awonwade no nsenchene awonwade no ka che wonu bamu do ka che wonu bamu a natural ka se ni fe o ka che o se ma yen konya no fufu bi akwanche wo stage akwanche no tu se ni Bible nko enti odifo no enti se difo no every say eradu ọmọbọdi aso ọtún di ọkọ wudiam yes you very careful mo adwenya sharp yes wa ka ba mu nti wo follow me na me cho Bible no me printing press hello pacho di me be akasa free Pastor Efrem Isaac we ka set do me abrade nchira me tell you for enima bi na me ka set me ti o kasa da yawe nchira papa de preach ya de ato on to sana abayo anekaye no apetition asem na o ka o sole o di live no baya 3:30 no we dika ba bro se e bo 8 o'clock e be 20 e bo 3:30 no we dika ba bro di live mu nyina fuse no bro line mu no utu se okoto aba no mo na ye rejected vote no omukran ka ba ni ya ti e bo aba ko omukran de o mewi ni ke o mi ya e no we cheba ajo kere ni acholetela omukwa ko vote ya omukwa utu mi vote left and right because omo we cheba fuso cheba no fa chebe grandma chebe o but of letter to so ba me kan se bi o e se mi ani ko mu we o de resignation sa no fa so to aba I didn't continue no control o won continue no o control because signature na no go signature no e wani nyina o e wani peti ya wano e wonai awansa I see also the book of Isaiah chapter 28 verse 7 oh I just how you know Isaiah how you 11 yanko Isaiah 28 verse number 7 verse 7 no yenum so de insade tonten kan say wakwa no nsa no e fa no atontin tawo what insade ehihim no de insade no ti owura when me odi la mi o yedai ohihim no bi ohihim na nisa popo no obeto asa no insamene wom hwe ensa na mene no ti amene ne sa no a onye stadio insade nti ohihim to owura mu a otima no atimo na kwa de kanu omoto left and right just a north south east and west to be bia keke sangrofo na ni tuase kwada nkwa unu akwato ama no Isaiah 5 enu go when you tuase we no e wo msi e de ahye mu de so enu kre akwato still our do me obi a wagboro nsa no gina ni ma me wu 17 years ago na no dem was adin ya wakari ma me tell me where the ballot box mu or to left and right ti Bible ni anko Isaiah 5 verse 11 bonue oso wonue one was solo and a better to see sechi one e bi mo so ayom friends say and habit to no ti bi so na anapato did that nyo so na patutu did that edi sechi onto no kwa him achi ti wodi abehye 6 o'clock no de tani pa ko be kase se mo edi a okọ 4:30 ni woni wo siri payment sabo ani won kofo so no a day before we no so no onu be kwa kwatra wa aburu se ko nti e betum ntamti no okoy all night on that frustrated to no ko we keeping of one straight because ebi kosala ebi de buoni nkonwa kosala eti obe na just sanete dia onu no obetra baby yeto no eso odi kwatra ba na se to ba buru san fi anadwo san kwapum we eti be san bebre ma ye meet na mu ye kuo nko ade eye de se musima ye kuo ya se bebre mo modene se ama yo for mo so nka mo humbom na mo support o mo ye cause o me say no wa no ti so bi wan ka sam say mo nchedan steady anka sankam efense letter commission ni be ya adwene a anka mo pa ballot papers na say no mo pa mo nsoto we bibia mo pa mo nsoto
mu wi na ma bɔ no so aka say anka se de sey no ye nya sey na eche mu no ye check a party we ba na asay aba no nti ono ati wodi os me nkrofo ani mabato enti fe no okwohwem sa kwawin sa po ya hin na woni group no oba de hu yimobo amen oba ndi asem na amen ba ne sa afem ni ba kom ho oba de ya we mfa ne senka omi adwen ni amen hello pacho di me bia kasa free aso mi ana mi dina so mi sira santi be kwara poto kurubi wo kwa eje ho no ba bi wo kwa botu church anu mu bi nti bi fa be mo 3 4 5 no ma buru awi ndi se tu atu ya buru ye buru ni nam ana ezi ekrado almost say o ma ni park bi eji so mboto se pure water ketenkete no nti ya na aso atia enti se hyenkrofo boto mu a cha se bi sram bebre besre mo chairman say masi madwimpia munsi madwimpi na munye meeting no foforo ye ma modi letter na modi abande ye hunu ana ma mfa makura na anka IGP de beba abenanso say ye mie di mamu mfa no ma mekata mani na nkrofo nkobro nhyase ana mesati nipa so ase say emra no de wo ye di obi be say bu mra no so ye obi o ye na so edene wanti beli wanti jai ha na say nipa no momfa rules bi mompe bylaws bi na momfa nwewom say unim na akona kogu o mani mu ase a we use the word kogu ye ni mu ase it means that say ma me kwa mo ha ntitwika sa wanka ni epe no bi chia no ti mesra wada ma munye meeting no foforo mo won panyifo hello pacho di be aka free pacho from me be me frefi abreku mama here mi chia o nyina Sylvia papa da bada ya wan shira o papa preaching o course preaching na so sama brabo amen ati so me finya ma bebre mu papa na me shira o papa amen na pacho e kan say aso na bi ni e mahia abreku mama here Debbie abrekuma fo nyina mu nyina ba headquarters aha ba headquarters yeah now person me finding out say bi ni ha Debbie bi ni that's pa na papa mu signature ni dey one town we dey me hu bi mpoda e dey ya am signature no signature ni dey say no pass say no pass to about signature ni dey ma touch ya papa signature ni dey anu adio what you say drink ba no ma ya dawo na da kukuruwa no no crack grass no ko oh no. You know what I was. Hello, Pacho, di bebe gaza free. Hello. Bentu nka ye wada roma. O fre penu walo TV set no. Hello. Good evening. It's you. Hello. Yes, please. Hello. Hello, Pacho kasa wada roma. Udi bebe gaza free. Pacho ya from ya masewa mekaseti atimboku. Ama mitiewo. Dan Pacho miti atimboku midindi ama. Mitiewo. Dan Pacho ninti ame friend na dimi nu bi ne hame. Kasa. Me pese me nanti nyami mu ba mi mtimi. Echanse me dabe me chonya me ho ade ye. Hame. Na ma woni be ma na tramfia he. Oh ya tana mienu. Mawo. Ya wo mienu. Ama mesrewa onyo wa de wa she otu nilo. O de ka tu nil. Na manka sansu nikita mienu asa me de ba ne ho. Yes wan kasa no we ka correlation dada. E na asa ba premier. E na wo sa be bo na asa she otu nil. Du kita nan. Ama mesre bebre. Mesrew. Ma webusuafo aso nte. Na se bia list o ma yere na wo soro a. Ma papa no ma me aso nte se ukita mienu dada. Na wasa kofa mienu. Ehunanu abe ma nti. Na omohwe nya obibi ma na be ma nti be nya onwa de be kom na bia na list na ebo no wo soro. Dia ma fa muji support be ma so do woti asundwe mu de. Oh, we feel line so.
ti de meso bebre sa ma wa ma ni ama wo so a abefa sapofunu nyawani wate Macho na mo abusuafo asonte na onye no kokruwa bi ma na mo ntra somdwe mu na ankofo ye ne bi amfa mro why Macho once one what ni what's it Besim pacho me dey na apart from our rain we me dey na mitina sunyame no kurem so hame say wo no say wana mo ntuo no tu ba ko no first because the book of Deuteronomy the Exodus chapter 22 verses number 18 because that baby yanko okay Exodus chapter 22 the part of verse number 16 so because that ababa wa wan jina wade abawa ama be ma no enu wo twempra ono wada no ne da ko on communicate that so koma papa tira de no ware no no oh wow nti enu na se say no emma so ntinu muncheda munya warefo de se mu di smuggle ti munye no nya munyam wo nya my wanted anko botete ba ko ni se so no mu a amfa no wo nche no etimesiro bebre se to sa na mo no itu free sa na mo no wi a no ahwe nyam so mpa chiri kwan obi ka Joseph riwo kotre jai we a mesro obe hawo wi nyakopan ni tire ni kane no to gidia na mo ne fe bomodi ase awade no mu fie ni yaje do na no papa no ma be kasa no ma hunu bia bia wugina no ma boa ama be ma ne timi ayi won ho ade ti mesro to sa na mo no fa support be ma no Bache me da ase okay hello pacho di me bia kasa free hello papa yes sir Ogu from Paul me kasa free the team agumitio papa ene de won me ni aje me ebi de Asofuo ne na omo nkwa ne se manu ne na omo nkwa nso de di ngwa sasawe we for no so ka ho okay so I can say what we for the say abano yeah we for and they say kwa tremor for so abeka we hu eh ampa tremor for so abeka hu because what me say dia oni o tibi to crowd oba ajaki we nu kra e ba ko ai fa no kra de ntimi omo wi ni ne tramon oh jai omo di ngwa na semro ena entale funu so omo se di ko rai no eno so omo ka san chiro enu kra sa wi ti no ya omo nya no ta no omo di dimbo mo di no bata di ni na ta si so ko fe kuno so ko fe yo di ko fe no di bere na ko pon kra me ya to aba mo nyampo asemu entale funu do so ne entale yo ma funu omo de aso omo po mu 2 minutes nu omo ja obi a de ope bi ara no so timi sori tie no so timi ma sabe che onyom che bonyonko ami che obi suban yema bi odd bo a ma wani bi wo mu di a kire wo bra eye nipa dom bi e ko keke bebre ni vote yeah why no kro bebre ni vote who do adwin to mo so who do adwin to so abeti bebre ni vote bebre ni vote o de style obi afa so koto aba o de style obi afa so koto aba o de yo the style obi afa so e koto aba o we ya janu mo fribu enko yi oh you refin what you chiri say win yeah I say yeah I say bibia omo man say nyina wu say ne card asa man say nyina di oh edi potential because if you mistake gra what do you go the book of Isaiah 28 verse 7 Isaiah 28 was yeremu de insade to ntenten insade na to tintan what insade ehim what insade ni him e mani timi nye steady o timi nyina
Inside into a tontin. Inside into a tontin. In some men, no. inside into him and what I was a team. Oh, God. Some was I didn't see you be out for say, a good to go by any mass. I'm here with Adiana. I can't know. Oh, my dear Winnie, Mamma. Yes, someone won't find chair. What? Hello, Pacho, did maybe I got free. Dinner topic, if I ask us, our dear friend. Good evening. Be you so? I mean, sure, Papa. That's it. Educating, Papa. I mean, my sorry, with me, also you partner, and Saffron. Them appetition, send me a can't. Last week in my tele, it's happening. I'm over 1 week, I will stop appetition by me. Because them at the days of the kennel. It didn't have to touch, I won't pass it. And regret. Such a one over the Sakado. Over the Saka. It was a show bottom. And there is a walk to the supermarket and one of the oh, the appetition. Nippani see na dream. Over 1 week, I will stop appetition dying in a circle. Everybody will stop putting out behind them. The ministry of I had the proper. About then I had you. I mean, you know, I see. But in Shabby, yes, Psalm 119 verses number 165. Hello, Pacho, did maybe I got free. I could tell Psalm 119, okay. Hello. Can you go? Psalm 119. Verse 165. Was it Asunje P 1 hour domra? Oh, well, I had very wait as a say. One cousin. Say, and maybe a basse yanko to aba. It be passing gentino. Make shedder met Jimmy Honey. Brebi biara and tot one. A sankrofon will be a sinner gimping or domran dear. Or maybe be a shadow son to a man and quiet dibin tiamarano. Debbie. Let me see, when see my dreampy. So, for 2 years, I will soon know by that but BBSC to me, a member in your juma. Yes. Oh, or say, as soon as P. Wahoma, 1 hour domra, 1 hour domrano. Bibia and tot, the BB and 12 BB Shanaso, or maybe Shanaso. Or the man by your juma. Yes. And to be some of the brave, the aircon, and what time, airtime. And Conquer, you wouldn't swab and Conquer be young Cosano. Near Uni. Romans 13:1. Romans chapter 13, verses number 1. Romans chapter 13. Me patron verse number 1. Yento about the asem. Yeni oman in tamasem. Iti way a new man in tamuday. Asam. Ye dachi. Oko to aba. To abama dachi. To mempuntuo. To my cancro. Dachi no. Bible. Mama kra nyina mo ho ase. E do on ma kra nyina ba bia wo ko police station ma kra nyina mo ho ase. E she tumi awani mo nyam na se. Tumi awani mo nyam na se. Bible. Na tumi bia ni ho. Na tumi bia ni ho. This dey free yakopon. Dey free yakopon ye ya jia tumi ntinu. Ya jia tumi na dia beto ni. Na so tumi a ho do. Tumi a ya hihye se ye fa meto. Wo yakopon na asha to ho. Ya jia tumi. Yakopon asha to ho. Ye to bia ni tumi di asie no. Bia oni tumi ni be di asie no. Odo yakopon asha to di asie. Bible. Na wona woni tumi di asie. Na woni tumi di asie. Wo benya afobuo kase. So wo ya wadi so ba ko wi ballot box dia. Emran no obedi. Benya afobuo kase. Benya afobuo kase. Obi bo pass ko din some money. Kokos ko moshi bi ho na fa gidigidi mra oni mi so awinti. Gidigidi mra na mpan no and ensai no. Obi bo sam pan no a. Nya afobuo kase. Onyako poso benya afobuo kase wate. Body our influence and count. Amen. Omi adwenu. Amen. So masene. Na mintimi fa sampare mre abribia. Yes. Nya nka ochira me to aso akopa kasa kopem se Ghana fo ya nyi beba ya ho so. Nyi ho se Ghana ye ba akopɛ. Enim yenu, enyem yensa, enyenum enyensia. Madwen na me kwakire. Adwen kire no nyentokwa Debi. Adwenkyerɛ no yemubu niema nya adwenkyerɛ no nyama twosam Debi.
to Ghana first. Yes. Tie Bible no. Bible na kasa kyerɛ. Yes. Famu aba. Dukurem. Wo mmoa bi a wo de be support nkwaji sema ketua bi ensua. Me na me 0242327172. Fagu me di na ase yenko. Ji wam firi ona fa. Eno kwa beto no obi ahunu. Di me di no ase ene guo no. 0242327172 and 020722113337. It will be a box na me ba ko bi atop gloves a mensa. Some men kwa America na me ko brim di la hoya. Yen yiska me gi Ghana memoa. And no kan kro nya boafo. Da bia. Me ba na me di items bi abegu an ma. Ka mafo tu aguso den. Bon. No kan kro boafo. Ho ya na ma. Ya we nsha bibiri. Amen. Elo mpa chodi be bia ka free. Me you so Adaruma, wala ni munyo. Hello, Pacho, wala ni munye. Hello. Hello. Shalom. Yawa shalom. Udi be yoga safri. Udi be yoga safri. Be ka safri ti jazi. Bitie wadaruma. Ahu ya dia baba. Ipacho tie fa phone so why wadaruma. Hello. Yang call line 2. Call line 2 nyango. Hello. Hello Pacho di be yoga safri. Bacho me ka safri ma committee. Committee. Na committee mi tie o mi chiata ma fo nyina. Yo. Bacho. Oba den shira papa. On china so mame. O nsempa o di breye. Enti na me ka se na me nya no moni nyachi o. Me e den kwa no ni me nyaji. Hwe onyankopon de yensi na twetwe. Ebi se you need to go. Eye dia no ano betwa. Onyankopon sam dia sisado. Ye diampo e o asam dia tim hoda. Diba be sinde ya wati. Dem je so osi. Obon samani abre. Osuma na pamfo bebre wati. Very good. Obon samani abre. Wow. Osuma na chidi fo bebre. Hwe ene de wati sana fadie. Ye jire o na so dem. Na tron che no di megidi fo. Nti me se mama ninda wo na musia trosem na ye di be hu nsunsun ya mate se wakase echire na mu no obefa na da sumunu wonam nyanti umemu ensu wonyina ye pedaku mama ninda wo na mama kwadi wona chi wati wodi mu ko seye mu atredi fo chira do sumini anu e Musia chirensem no nyame asem na manfremwa na media mawo no mfutu sem a media mamui media mi peni gidigidi bia Bible say nyame say Pastor Biden shira wate o shira so mami o ye ya ntia wa hu na me so papa bi wo wi asise that be minimta amen afena ma hu se yembe obo ade nyankopɔ oyi ne ma we chere se oyi asefo amen enye mreche enya ya na me ka sa se wo kasa chere bajimba wo kasa nchere tibon yeah oba dia we nshira o hwe oso onye wakoma so ade ma wai elo mpa chodi me be kasa free kwaji no ba ofie oh papa shalom ya we shalom ate frame me jo kasa free manya afoma yo mpa cho bitie o pacho mpese me bank kwaji sems me first time me remember oba dia ka nka so na mpese bisa se amanyofo no se nkomunim se o ma ye dwuma papa ka campaign kran komunye ani so wa nyo obeti obekwa akra bi ase akọ otwa ntrato bi ntro no mgusu kra etwa ori tia no bi twa ntro agusu ntro na senka ayesa asem no kra eto asum de but ogro ho a obi besem futuro agu obi ani etino simple beka de wayo ebia na obi nim
ene ba bia uko gina se wo aye bibi nipa no so oye den no so wo nye ya enyo na be ka kire no ono ahuru a stadium de da ha etintro and bi wo nyem semini bi wo no wote a enso oye very careful ati se di odifo bi ahye nkomtro pepepe eno man ka se twitwa man ka so man nantin di obi nkan yeso aka enne AI omtibi di ye timi fo bi asem bi no bi masa itiri ko twa asem da bi a waka biri bi atwa nyane na kan ye no mo di abeto no di ensem pi ye bi preaching ko bi akwa twetwa bi akwa di akota ga Asofuo bi ni nsem bebre asem ya kan bi bi mfiri bi atwa mu anye onipa kono kran wa asem ne ka obi timi ko twa na ne asem ya si ne no di abeta gi nipa kono wanye very careful obi take it serious akase no kore tibe bi wiase ne kono onyankopon kase wa hyem komato afa technology no waka chen say anye very careful amafo di bedin samone na wona e badwe mba no wona betimi dia nante wona kwa so wan di ba be teachings ate sa social media sa kuro ni so manfo tete so no wan hwe hu yie sa kuro mo twantro oguru obi atwantro ahye wo social media kuro mo anya unkom to ba de hu mobo don hwe so amen hello mpacho di me be kasa free hello mpacho friend said me kasa free at Masiakwa. Did you say? Papa, Yamin Shroud. On Shroud? I mean, now I am not the Asofuo. If you are 1 minute at least, I see the one is 7 call, and it's a Bible natural. But I be that Asofuo at least one. I see the me, the 4 bar, and a 7 call. I feel this reading, I feel this on penny reading, reading, all the home commission one on the back. House of one and it's ready for Yamina, a moment and commission. Market day. A market day, a jada. Disabled home bedroom. Home bediga. Oh, the book of Zechariah chapter 13, verses number 1. Home bediga. Zechariah 13 verse number 1. What's it? Already said by me chance. That is already said by me chance. Odi papa. She Israel D4 she come no come. She no be because me who say na we na kita we na me who say kita we na say no obi abesan no abeje fini say na na first na we na kura no about say no afini nsa abedi we nsam. Ti shem kwama na you na me hu se nantwa bi tu ho wa pemba kwa hwefam obi papa no ma nantwa abone sa no obi papa no ma nantwa abone sa no abusia ho ni movies no movies nantwa na bona to fam the bona to fam na ba kwa tamade no ade no why the battle was spiritual that nantwa ko obi papa ama nantwa abo jese omo kase so ese so ya asebo na me say nantwa bi to ho no heady wine ni mo bi mo body wa o obi papa na wo so ama nantwa heady no say Israel D4 shen come no come say D4 shen come no come who watches the watchman na kache wona wo free akom shen come how we say you so word what do free then wona komam e shen come say muntie urade asem Who the Bible never can say you are? So when you go post any, one year, a day for Quasiafo, as well you soon Quasiafo, the other show. What do you much? What you will be about? What do you much? It means a young home, there be the way be there be. And you know, be you should young home. Yes, and I'm catching out. Jibabo, what do you much? A bit you much. That's what she. It's our D4. Ghana for a D4 be what Ghana member. Why, yes, a crofo, a crofo, then Cocobo, Nimatra done tamping. Yes, Cocobo, Abuabia, or a very rascal, papa, and what them. What did he be baby and Cocota grown? What was Simon Wadao? No, a jaganato. No, Paco, stubborn. Was happening? A man, Sama, go come here, be good tone. No doubt, to send you what I have worfunu. A worfunu, Yaco pe. No one said to go to home. I could call yes or Cosso. Go come in on a tone pe. No, I tell him, wow, wasn't anything. Tell about when they say, Zero D4 bino. Why is a crofo? A crofo.
all the time yes so mutiminya adie bi abema watch crowd yes man nipa bebire pu abaya dan abehwe no edi sa niema no omo keka no enne de ne nsama no na wo nipa wotie mi no wadanya akokọ wo koso so nsama ni bi ho no obekyewo no yes hon benya kwa kyewo akobu yes no kyewo sa no hankofo in spiritual ade ne nyasna wo di akire ade ne nyasna wo ti wo di akire sa wa wiewio Toba de fani sanka no mo ani so ntaw wona azia ni misi adirim amen ti bebre o mo hye nkom ria na wo aya hye nkom na fa wo mo ani anya den wo man pa bo anya den a wo ti bi se wo ana bi anyankopɔ be so otwusu but wo hye nkom ti asa no a wo can the book of Isaac na 13 verse 7 verse number 6 down what who did not come come and no so sha tron come sha na who di come no use spirit bi was already assembly was already na can that says the Lord next already so one nyankopɔ so on kan ntinu nyankopɔ kan ya next what say adi for ne kwatrasia ko bu ni nan akoye rituals atese abodin achenkom abodin akantam abodin I reciting sambia guswa twense obemani samra ba ka fa wo se wo nwini no obema na bam no aka sampa wa nwini etu so ye ritual na so I mompaye anyina no de say wani monyam yes edi se wo tie mi na de mi ka kwasi ni se de o yusu fiem kodwa ne betimi akasem bi afa wo ho se wo nwini se sa se no aka fa wo no kwaye de betia wo mampa bo nya de wankasa bompaye yes na so bi eni ti da ba no mo kanta mo we hye tia we no so hye tia we de ba ne sa we nipa no no so sorry no so ritual se tia we nipa unnim de okwa adwuma pese wakire mu bese na we su nipa no so to unnim mo ho we su nipa so se wa shy onim se okotra so nkotra sikra okwa rituals ma de wakara dey abam ete ba ne sa na no ma dane ade na nkasa bi mpradua se nyakon so obam no ma dane na honhom sam ma dane na honhom sam ade no obi kwakoto aba no physical no ma dane na honhom sam we tutuma we ato de bia obeguru wanhwe ni obese wuti bi se wo ka sam papa wo no fomfom ade na wo so kaka nyansa sam be wie che no na wo kan kwasi asam to atia wo omo to tuma ni omo me na me tro bible no be ye printing press oba de fa ne sen amen yankwa manani ebre na so yankwa manani apostle shalom to de bia na woni niema nkọ ye start see ye chin crofo close wa niema nkofo de ye tia sorry tia ye metra tv so ni we nka ho ko hwa na so say ya wati ase no Yahweh kasa apostle hello shalom Yahweh shalom apostle about the shroud on your case papa and na asema da bande anu odine Asofuo ne sesen apostle ayedo kro Asofuo ya ada ha o mangana mfiem kunya mpa adenye mfiem kunya na afa wa nanka asodam de nke prayer ni powder ne nkutoni ade de nke koyede wo mfiem kunya nko ha wona eyuso Osofo yebeto aba aha brochira ha why na yebeto aba osofo bi enya adaji ko gina ho ekohihye nkomhye wo paper so ebe read it say by the organ graphic wo be gina ho no keka nkomhye number 1 the odi kan mi hu say me so wa so da say obi so efu adaka moja keka na za fe de wanga say o say ni pakro ya sa nyankopon onyankopon na sa be ka say ruo moja keka say o say efu adaka no ono nsa me do man no so udru ho a wonti ase aha no mo ye to ba ku kra wa ye mamba nko na beto bi wa wonyo ba o mamba no ntubi nti ye twa letter e ofie na de open asem no wa sign am na wo sa de ko post na de ko ku te say won te hwe obahuane next day yes president ya yini ni nti aha me ba akra nye say obi na ka chen kanka akra me hu say sa moto abampo
so yisa kuta habuku kwa na wote and so show manga na enko ebe to ba na eni number tese ye so ye ho panto tese na se kwa na me ntokwa bi a emanyokofo mienu omudi aso ntokwa mu odwene mu a wonti ase se bi wa se me hu ne me nkampo apostle wa de nshira o nshira so mame enfim kunya ne de afa nkrofo papa nkrofo afo mo so doso enye bare sa dai nkrofo afo mo doso dai hunu ei won yo de bia o ti di obi si wa hunu pa na se ya kasa ya we na ehunu sa de no a na o tira si o ba de hwe so nshira mo bebre no mo a de Yona Makuwa Yona Yonyankopon masma wo se koni niwe na kokaka nsempa no na hifa kra na Yona wonamio Nesione atogram emi makuwa Yona emi Yonyankopon yawe masma wo se Yone koni niwe na kokodi mi hwadansie na hifa kra na Yona wonamio meseme mai masofo medifo emi Onyankopon masoma mo se monko wiase nkodi mi ho adanse pa na den kra na emi Onyankopon yawe enamiti meseme mai masofo medifo mi Onyankopon yawe masoma mo se monko wiase enko kaka me ho asempa no na den kra na emi ene yawe enamiti den kra ni eni aturu enche chireyo den kra ni eni aturu nkom shei mesini amokan ina ran free me Asafuo Awurade yawo den kra na emi Awurade enamiti mesiden krani eni aturu enche chireyo den krani eni aturu nkom shei mesiden mu kanyina ran free me Asafuo Awurade o na den krana mi yawe enamiti shalom papa yawe shalom ena de we be yi asem ina anim Ghana papa Ghana ye mo boy ye concept Ghana papa kulubilu se adwuma meye school adwuma meye kremonyina me ni tifie ono baby oye adwuma ono connect me o amen papa me catch us se me nua kanya nko bagimi sikam po asa odmako ubi so bia we blochi obaka kire o ene asofo etumi nipa yiyem ye kiro se me na kase nka be ya nka ye nipa nyina ntra untra wasudwe mu ene sofo tumi kase a Christopher spiritual parliament wo dos now what the book catch us where do heaven wo sinna me sifu mu hwe ni yo apostle na wo kano if you could graph for half na say the bible na wo koti no o se sa nyipa no enam se wo de atro akasa ansem no wo mo ntena o mani mu no mesra lo himia wo se on tata wo mu ntwa on boot no on boot emfa Ghana no from Germany embra baby amete am hugin glaben no kitchen front on for measure bi pocket na bi sama yakofro a yehu Holland on for measure na wo munda enkopim wiase awieye papa oba brother Isaac shalom ya we shalom bi chia Germany fo nyina oba dia we hu ye mobo na fa ne ngusire ngu ye nso na ye nyina momma ye mompaye said ye na Peter ene James mo boy Asofuo ne boy say Onyankopon say be ni ba akoko awayi no simple do you sure say Peter want to abani otobia that's all born pie no o say Nyankopon kire say onim Andrews baby Andrews gina eno onim baby Philip gina eno onim baby friend say we gina James gina eti ono fam di wo baby o gina eti no oma wa bonu se de se so bono eti
Oh no, hallelujah. Amen. Yes, bebree say yemmo modin na yenyina de otwedi ampo yawe epese odi gina na ya ankoye niema bia ede aha bebree. Besem bebree. Mom ye ma yimu ne mpape mu mayemu. Na me gina yi e catch you in kwagisem. Wanna support me pa. Majority kurano. Aye Muslims. Some you say ubi ye Ghana for ye Ghana for umi enhwe kasa yi ana sabi mprediasa enye won nyina ana adwani party ba ko bi ebia wo bi efi party bi ebi won bi enti mesem bebre se umi ye momodene se ye bebma ye kasa hwate na enwa benyam na otwedi ampo yawe atimi agire ye num nsem bi so ama foforo bi ndi abahwe Kristo akiri kwan sram bebre ya bi yedu no Ghana ehia asumdwe obeka satia ena meka no hunu a anhwe ni pe bako se bi obi o me mfa yawo ni sadi anka ye peno no entasa ena bi mu ntimi an control ho pe na de openo no no de be shankom do ye nkomisheni no de ohia ne de oyewe no asem ni nyina no se ne fe wa ma ahya ne so a no de abehye nkom itimi sha se obi ntimi ni Ghana ko na da ewe na watwa U10 nyankopon ontwitwa U10 rough Debbie pewa no pew umi yenhwe ni yi nipa na to aba ene fe momfa ntum tirim ene sasemi na me mpese meka hwe eto de bia momfa nhye mutirim o aban beko aban beba umi yenti ase agisi eja abato yenya abato di aban beko aban beba na monkwan hunu se aban bi beba na aban bi na elusu obi nkomhye adentia de bia ni nwuma bi ameso obi ani na bekwa mo bia sa sentiasie we ba mudi a obi aprinpuntu nwuma ne kankro obi timitie obi na so amani tibi fa bufuo ya amotimi dane ne nsa eba ne sanso a emagana so konanim onfa ntumutirim because obi foforo obi ba a obeya de foforo bi a na eni Ghana eba onfa ncheni botom nko abeya mfaso e de magana abebu obi eyi obi ntini nkrofo obi nti na se obi ba a woti wo nim bekobkra na bi a wo na banzi sai bi na eba ana obi kan kro bi na eba nti na ese se nkrofo bi saa de no bi aban bi baba transport vision ha saa de no ntimi fa mada tigi se bi a nyankopon ma bibisi na obi abeye se ni pa ko ne beye saa de ni wi a eno nti na nyankopon ne bae tie ti saa de we yase a yenyimu ume makwan ma yen kokromoti empre kankro emfamaye yempre Ghana sumbi mane oso okunie asempani David ni emichia mu fi Korea mamo shalom munkoto abana sundwem na mamuma Asofuo biara influence embe influence abawe omo no mo wode omo agye ena de aban kro no so ba ombenya wom na wo a we asore ba no se wodi onu nechi a obekoso atena wa ho kire enu hiam memo bia meka se we hu se ena wate se ena osusu se ena o jese we na eba na oye hwan ni debi menti obia
abani na ni momo de da essence fi te wana de be na no PNDC ana be da na NDC na almost da ma MPP na almost da na minti for 43 years ni we know them and you know mo bi na de atrok enkom she bia be influence o anu so da nkanka mi po de nka mi nyanka e be ma obabunu bi kwan na new person bi kwan na ama sa party ni ya mo eru ya for 43 years and koma koyo mo homework koma transfer mo say si Ghana fo ni ate ye ni abre entumi mfa atroni propaganda ne nsamsam bi na ada omo na nkomo omunya tumi bi ma na nkomo ahwesu yi enti esre mo fa asomdwe nkoto wo a ubekwa gi sika obi wa na so obi ba bebo pa se kokodi etutu asem no ye bo weni a wo na wadan ni to wadan ni cho weni ya me hwe me baby a ene ikura na wo mpra na undi dem kura da say e bu nema we pray fi udi dem a wa wasem na wo hwere wo nkwan so bia mfa ho o mesra wo ebusuafo ye ni wepe asa wo nuanom wo ma ebusuani na ahwere de ti men kodi obi echi hwem koto aba na de aka no ni na no e wo omo ehwe so ni ntem ti no mesra mo na mwenya no jo de amaye Asofuo na sem so de apostle aboso ba ne majapa e koso aboso omumpo wa so bika because also be to me a show mo so who watches the watchman enei onyamesum ya mo amanfo de ata mo ni asigana fo ye do nyame na sem but kwan na Asofuo bi elidi he no enye saa na yesu nyame ne ntina ma ho kire egusu koso yare ene nshirantumi mba mo so bi wa kwa sore bompaya so de otia na ote kamia ese abrabo na nkoyi amano ni na ne se wa nkosum ne yie wo kwan de sum nyame yie na o didi we mu echi sa me hunu we yi na be jikotsa be jikotua na be jikosum na ko hupa da koko jiso bolo ni sa no manoma nde masa emwae nti se o panya me sum de na ehwe na wa kinkan bible na disofo o kire o sa de wo bible num enyo mo de mata ho abebe bata ho enu de mu hwe mo yi na omunya omwechidi nyasa ade a obregu kwa anya wa gensa wo som nyankopon ya wa no shalom ya we shalom ichia korea fo nyina oba ade a we shalom ebri what you say omo abusuafo wa ha nti no wona wa ma no ne nyina prese ye betu na asundwe mu o me yemfa papa mu bia mai sema dawroma yemfa papa mu bia mai ana messe bebri se nsem bi wo kora no a to de bia na nka hu yi ase se ebe pie bedwam ne we ya sembi won mo hu yi ti messe bebri se me tin sembi hu yi ya ini echiri wa sembi won mo a ifrauntuma odo bi a oni fie oni nim ko bo na on pa bom iti yeye na so ba de ti because me dey my catch was almost sorry ti omo sorry ti omo papa and last week Tuesday me preach about say atro adosu nsem li won mu a ento aba enka koma enso no obi ka to no nyonko so yenyi obi pastor and obi do you just say nyama no both parties ni nyina ye and obi na we oba na we say na we say nti obi sisa na adwene eno so masaka eno so ndobi hu ni mistake anti ni se bi so bi me di akira pass me say enko me pass me kasa obo adi nsha we bribi e di akira omi enu nyina ma hapiri ado so ka say mi say anki yetimi nya third force bi ni we ya omo so kura person kum nya dore won ka mo dos ma kuma mu kam hu bo mo hu do be leader o omo hu do be leader omo hu do be leader obi abeso leader obi abeso leader mon ko biti na mon chiche position ma mon keke we leader we nya advice we nya say we ba ye ba wo ye potential we minister we say we na mo yi sa mo ni ya sa we abeso di kai Ghana ko nya fia we Ghana ba ko leaders bebre Ghana ba ko pe leaders bebre Ghana ba ko pe leaders bebre Ghana ba ko pe leaders bebre ade Ghana woni bai ba mo se wo repu Ghana
What do you Ghana? Oh, no. Papa, what is your baby? Say, and then, what if you are semi a false abba? Bebwama Asundia and Abba will be also Adrian Ben fine. And the Okako D, a friend is a bushia who need the phobia chia. Nadrian Tantanos Abbe meaning said in Yaban also ye. A bushia for and Quadisam in Yasan Panabo Abubuano 5. And Abomodia support to Jumedia, who has screen so apostle number the good screen so 0242327172 0242327172 any number no kito bi no wa isa we be award be support to nkwagisem bomodia na fa support to na abrenia bibia apostle atumi abetena tv ni so edi nchechire pa edi ni pa kwadwen sa kirem nchechire pa ebo man nchechire pa emasundwe bo man mo no atumi dia so oman Ghana channel so na follow apostle social handles no so Facebook apostle Kwanjiman, YouTube apostle Kwanjiman, TikTok apostle Kwanjiman. Now the number 7 7 figure 7 now the asosu sharing so say akronfo ni pa bonfo bebre omo clone apostle ni accounts a would social handles no so edidi boni hwe na obi anada obi send number say fa number yi na send iskafama children's home enya no kre akronfo any scammers na edi sajuma no enti sharing so apostle on ma obi message ono nkasa se koya doyewe na memwa na memwa mpa ma onye na de sa di sharing so na nipa bonifo so ewo internet no so libia wasafo yon krabata pi ewo Ghana ni wiase afari na wi a de branches ahodo no ebegu screen so omode na pass na fa ho bedo asafo no na nyina yasumotumfo Elohim Yahweh sharing so dwumedie wo business say a company, individual businesses, super so bought the road you made issue. Make me a friend 0244 609545 0244 609545. Now, so the wedding number and about 100 ediamon. Now, young sample now the agents started you made a quite chi Ipa abodom pim, a walk in Quadis you made so. Major real estate for CN country Muse. Yomiana Fibiano, on one more son shall see it. It major real estate for say. A falla promotion, falla, where do you falla? Any saying, one more on Sasia, one more titis to say, falla, ain't he? Upa and Sassini be our Ronway friend down so, a 7,500. Shy Hills, a one Sassin, a 9,000 Ghana cities. O boom, Amasama, a 14,000. Nemono, Omsibra, number twice a kakrebi, by 3,000 echo. Nan kind one more spread the amount of feet now the tia. Nani sama wonu say ebra wat twice no so no. Na wo yes wadwuma na wo di tia ni nkakra. Wo pesa wonu mo anso eye efre AC dan wo so ema wo a wonu mo ye bibia bi. Enti bomodian na we major real estate for wonu mo e wo kaso fanko Otamens eye Tipa Junction ho pe na wonu mo office e wo frɛ wo mo ahoma trophy so 055 484 5015 and as 0240 387837 and as 0554 578339. Okay. Apostle even to me to when I mean some more essence a falla promotion the here ye. Number is 0554 84 5015 and I say 0240 387837 and I say 0554 578339. A falla promotion. Misro, men we see time frame. Na kwaji udie. Ebusiafo, ebrina ye bi papa. Ewiase dawase, Ghana dawase. Ghana mebunu dawase sa bribia obode fawso, uma kwa na obode fawso. E33. Anyesa ka 7 December. Anka branti bi ye betu ne ni pe. Enso ne nche nti wanya ne fa hodi. Obadi nshira wo fama ye. Ye do obadi awasi. Yanko Tito chapter 3 verses number 1. We are last one Tito chapter 3. Yeah, we are last one the book of Zechariah chapter 8 verse 16 aba. Okay. Yango. Tito chapter 3. Verse number 1. Adofunum. Etifia samono. Ositi. Ositi. Kai wona wa mna won ho ase ampanidi no. Misremo. Abatwa yakoto no. Misremo. Momre mo ase ma mpanini eyemra. Ane to be hold one. To me na ahemra. Wonye setie. Enti ukowa ukoto a ahomra no ko. What? When you go to Rome, do what Romans do. Simple. Ahomra ko. Emfa ufie mra enko. Esraw
Wonye setie. Menya kwa kasi ka asembi. Oso mu ade na eye wo mother side no. Edu ko father side a oyawa. Bobro papa. Because obi eni abre peso oba pa, obi so eni abre so peso to aso. Ukoye niema bi ade ade be o me prawo. Obi atimi pra. Was obi atimi pra. Obi atimi pra. Obi atimi pra. Ni obi atimi pra. Obi atimi pra. So ugro be se obi eni da so. Di twon ye. Obi bo pa. Eye se baby ade na du no. Timi nkodi sansem fo no. Yeah. Kai wana wa wansa amma penidie. Se wonya obi mu ko no ma mro wansa ma penidie no. Ene tumi hodo no a. Wonye setie. Wana wonye setie no. Wonsie so homa dwuma pa biara. Wen siesie homa dwuma pa mesrawo. Na fo asomwie kɔ, na fo asomwie bra. Ben kwaya die bi obi be prawo. Mesrawo. Oba dia we hu mobo. Amen. Asofo so mun ka wasam. Yes. Ye living our for the ye declare aba out. Ye declare say ye beto aba no. Ye beto. The whole Ghana. Yashe marato se livia we ni bia no. Livia was 7 day. Intia my ye can because they are made that for. Yes. Dinam anyifo no yasha to say enyemra yasha to every Saturday bia ni enkoto aba. I wrote it in abedu yenso. To koto a hwe na nse wugidie. Simple. Koto na besin ko wasori. No. Oba sori so abra sori ye bepon bre sem. No akwa too simple. No. Utu wie na omide ntwam a bra. Wato awia enkofi. Bra. Na ba bia eye police station wo ya sori nyina so ye ni mpanyifo akasa. Omba che ba bi ho no a ye nko. Oma yi ba bi foforo a mo beko. Simple. Timi sem bebre obo mi sro henu anko ye ni mebi. Anko say woni unya anko pontam. Ebi. Eya ba na okoto. Okoto, wo kire wadwene. Menkoye kasa twenti bia oba bi biara. Wonu nkoto to nsam bi ebi. Shumeshi. Israel. Apie da ehomeda. Etimi sro di huni yempefi. Di huni yempefi. Ene ye nhye obi as di onu ni vote no. Bese kwa sori. Simple. Israel. Mobi mopa. Nanko ye nieme bia. What better to no nyankopon tem. Batu ofu awi. Awe nshiraga